Talanoa manu le gagana o le taeao. O ave o le la ua punitia foi i puao. Le saumalu e faasusu i lau o laau. Sasala le fuga laau matala uao. Leitio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoa. Lisiti taufao le sua malie o le vine ula. Mafaufauga o le lupeluga o le moso oi pula. Le laga ali ua puaina mai lona manogi. Le aso fou ua foaina i le Samoa moni. Leitio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Le sau o le taeao a mou malie i mauga. Le aso fou na valoia i mafaufauga. Le viiga ua faafoi atu i le matai. Tagata soifua ua olioli ma faafetai. Leitio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Leitio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Ioe, ou te fiafia lava Samoa e faafeiloai oe i le pese lea. Ioe, fai mai upu o le pese o le taeao o le talalelei. Ia, po o le a lava le ituaiga manatu e manatu i ai le tagata, ae pau lava lea o le taeao na suia ai lo tatou atunuu. O le mea lea ou te fiafia e amata lau faatalofa ma ou agai atu i le tatou atunuu i le pese lea. O ona upu e aafia ai lona lotoifale ma lona siosiomaga atoa. Ioe, e aofia ai le tagata, le palealii o galuega a le Atua, o le vao, o le eleele, o le sami ma le vateatea. Ae faafogafoga la i upu o le pese lea, e faamatala uma mai ai le natura o mea o le fuafuaga e afua ai taeao o Samoa, taeao o taimi o lea e manatu nisi e faapea o taimi o le pogisa. E tau ese le vaai a le tatou tautua i vaitaimi na ma taimi ina ua aoina i le malamalama. E i ai le talitonuga o le tatou polokalame, le vaitaimi na taua o le vaitau o le pogisa, e le i pogisa ai Samoa. Na i ai lava le Atua i le amataga. O le Atua na faia Isaraelu, o le Atua na faia Samoa, saofai ai lava le Atua lena i le vaitaimi ua taua e i tatou o le vaitau o le pogisa. Ioe, e lelei ona tatou manino ma malamalama mea ia. Ia ae tau ina ou amata atu faapea, le atunuu e, i lau tautua, le ma vaavaalua, ia ma le fetalaiga ia Taavaomalii Petelo i se taimi o muamua i le taimi o pe a maea, ia ona ou faatalofa atu ma fai se tatou faigalotu i le amataga, ia ona ou faalauiloa faapitoa atu ai lea o le tatou, ioe, e le o toe taumaloina Taavaomalii i le tatou auaunaga nei. Ioe, o lea o le a tautua atu i Taavaomalii ia te oe Samoa i vaiaso uma o lenei o totoe. Nai vaega ia o lona soifua o lo o totoe, o le a tautua atu faavaega o faasalalauga ia te oe Samoa i vaiaso taitasi. O lana tautua i totonu o le leitio ma le auaunaga, o lana tautua foi lea mo oe Samoa. E le i mapu le tautua a lea tama fanau o le atunuu talu mai lona talavou, ia seia oo lava ina o tatou vaai ia ua faasolo ina matua le soifua ma le ola, o lo o faapea lava ona faaaogaina, pe faaletino, faasalemuusau, pe faaleagaga. O le uiga lea o le soifua ma le ola o le tagata Samoa. Ioe, tatou te auga i le mea e tasi, o le Atua na aumaia i tatou i le lalolagi e toe ave i ai le tatou, ioe, tautua i so o se mea. Ia, pe ua faapea ona amata le ma tautua mo oe Samoa i lenei vaega o le afiafi, ia, e ma te faatalofa atu ai ia te oe. Maea la le tatou pese lotu, tapena atu ma se tatalo, ia ona tatou faasolo foi lea i le tatou polokalame masani. Mo le taimi nei, ia tatou afe fesili i le Tupu Silisili o mea uma, e na te aumaia e le taiala mo oe ma au, ma i maua, ma i tatou uma, ia a o le i amatalia foi le tautua mo oe i lenei vaega o le auaunaga. Se mea lau faafofoga, tatou afe ia te ia i se tatou pese, ia ma se tatalo ou te amataina, ia ma tatou agai ai loa i le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi. Se mea lau faafofoga. Le Atua e moni aunoa ma lau afio i lo matou ola, e leai se mea matou te mafaia. Ua mao atu foi ma lau auauna tama matua ia Taavaomalii. O matou tiute ma o matou faiva, matou te galulue Ina ia mafai ona logo puialii o matou tagata salalau solo i lenei lalolagi, tainane lo matou atunuu o Samoa. Ae matou te le mafaia se mea e aunoa ma oe, e aunoa ma le mafuta mai o lou agaga, faagagana e faatautala le tagata vaivai ma le tagata valea. O le tatalo ia te oe, Tama i lenei itula afiafi, faafetai tele, faafetai, faafetai i lou alofa ma lou agalelei faasoa i lo matou ola. Mai lava i le ala ae i le taeao ma le taoto ifo i le po, tumau lau puipuiga i lo matou ola. A o lenei itula, valaau i le Agaga Paia o lau Afio, fesoasoani mai. Faaganaina i maua, a o se matou tua i o matou tagata i lau Afio, viia oe i mea uma. Faamagalo le tautua ma le auaunaga. I le suafa malu o oe Keriso le Alii, ua ole ma valaau ai, Iesu lo matou Alii ma le Faaola. Amene. Ia, manatu Samoa o lea ua tea i lagi le fetutai matagi, ia ua uma foi ona fai au ma sui o i maua ma le fetalaiga ia Tavao se taimi, ia ona faalauiloa faapitoa atu foi lea o le auauna, ia ona agai mai lea ma te tautua faatasi atu i lo tatou atunuu. Mo le taimi nei, ia e fai au ma sui o le ma vaa seelua i lenei aso, ia e ma te faatalofa atu ai Samoa ia te oe i le suafa manumalo o Iesu lea na tatou tatalo nei i ai, ia ma taumafai ia e auina mai lona Agaga Paia e tautoaluaina ia e lau faafofogaaga ma sa ma faalogologo, ia e fai lea ma tatou feau o lenei aso. E le i amatalia le tautua ma le polokalame, ia e pei o le masani o le tautua masani lava lea ia te oe Samoa, e le mafai ona laaloa. E le mafai ona o matou tapena ma agai loa matou te fesili lava i le Tupu Silisili, o le Taitai Sili, ioe, o le Atua e toatasi, e le lua, e le tolu, e le fa. E tasi pē le Atua e faalagolago ma faamoemoe ma talitonu i ai le tagata kerisiano. Ia e ala ai foi la ona amata faapea le tatou tautua Samoa, ina tatou malaga pea ma le mautinoa le tatou faigamalaga o lenei tausaga, se mea a vave. Le i mamao nei atu lava Kerisimasi ma le tausaga fou, a o lea ua tatou i le masina lona fa, se faauta i ai. Lona uiga, Aperila, Me, Iuni, uma le tausaga, se mea a vave. A o le faigamalaga e ala ona vave faapea, a o tatou folau pea ma lo tatou Matai, o le mea sili lea ona taua i lou soifua ma lo tatou ola. Aisea? Tatou te le savavali na o tatou. E foliga mai le savali a oe ma le savali a au lea tatou te savavali ai i luga o le poto, atamai, malosi o le tagata lava ia. A ia outou mautinoa ma ou mautinoa, e le o tuulafoaiina lau savaliga e lo tatou Atua. E le o tuulafoaiina le ma savaliga ma totonu o lenei potu faasalalau. E ui lava ina piopa le tagata, ae le mafai, e le mafai lava, leaga o le natura lea o le Atua. O le Atua o le alofa lava ia. Ioe. Ia, ae le faapea la o le a fai ai ma tatou masani le sei soo o lou aao ma lou lima, a o taumafai le Atua e uumau oe ma au, a o savali le tatou savaliga umi. Ioe. E uu e le Atua lou aao ma lou lima, e taitai ma tatou, ae taumafai taua e sei ese le lima o taua. Aisea? E fia manao le tagata i le mea e manatu i ai le tagata lava ia. Ia ua le faapena, ua manatu faapena le ma tautua mo oe Samoa, i lenei vaega. Lea foi la ua lagi ai se pese, tatou te vivii faatasi ai, a o tatou i ai le vaiaso lenei o le faamanatuina e le au kerisiano i le lalolagi, ioe, o le taulaga e tasi ae afe. Tasi ae afe le taulaga lea o le a tapena, lea o le a faamanatu nei e le lalolagi i le aso Faraile nei, aso Toonai, aso Sa. Ae i ai tala matagofie Samoa o le mea lea, o i tonu lea e manino ai le lalolagi kerisiano ma i latou, ioe, le suia e le Atua, e le Atua lava ia, o lona aso Sapati. Suia mai i le aso Toonai, e agai i le aso, lea la o le a tatou agai e faamanatu. E le i suia e se tagata ola, na sui lava e le Atua. Le Atua, God himself changed it. Ioe, from Saturday to Sunday, the first Sunday, o le vaiaso Sa, o le vaiaso Sapati. Na tulai ai, na toe tu ai le Atua ia Iesu. Toe tulai ai Iesu mai le tuugamau. Se vaai le alofa lea. A na gata Iesu i le tuugamau Samoa e, leai se faaolataga mo oe ma au. Pe a na gata Iesu i le pogisa o le tuugamau. E le i gata i ina, ae na toe tu manumalo lo tatou Atua, lo tatou Alii Faaola Iesu i le aso Sa, uluai aso Sa o le uluai aso o le vaiaso Sa. Ioe. O le Sapati la a le tagata kerisiano, e le o le aso, a o le Sapati a oe ma au le tagata talitonu ia Iesu i le faaolataga na tapena, e malolo le tagata kerisiano i le Iesu. E le malolo tatou i le aso, e malolo le tagata kerisiano iā Iesu. E malolo tatou, o le Sapati la o le tagata kerisiano, o Iesu. Not so much a day, but o Iesu. Ioe. Ua ou talanoa faapea, ona o lea ua tatou i le vaiaso, o le vaiaso Sa o lumanai le faailogaina o le maliu ma le toe tu i le aso Sa o muamua. Ioe, na toe tu ai Iesu i le vaiaso, uluai aso o le vaiaso Sa, o le faaolataga lena mo oe ma au, le tagata soifua ma le tagata ola. A na gata lo tatou Alii Faaola i le tuugamau, uso e, leai se faaolataga mo oe ma au ma tatou uma. Pe a na gata le soifua, e le toe tu Iesu. O se feau sili lea na taua, na tapenaina e le Atua lava ia mo oe ma au ma tatou uma, ioe, le tagata agasala. Se taimi, tele ia o nai mataupu taua e ma te fia talanoa i ai, ioe, ia ma le afioga foi i le sa fai le sui epikopo, ia le fetalaiga ia Tavaomalii Petelo, se taimi, ia ona ma agai atu lea e tautuaina lo outou paia ma lo outou mamalu. Ae i ai nai vaega taua, ioe, e fia oo i ai le talanoa, a o ma tautuaina oe sa, ioe, e lualuagia le ma talanoaga. E series le talanoa ia te oe i tulaga faapolokiki, ae avatu foi ma se vaega e faaata ai oe, ioe, ia aua ne i o tatou series tele ma te i ua sese ai se mafaufau o se isi, ia e mafai ma avatu le sense of humor, ioe, ina ia mafai ona faafiafiaina uma ai tatou i le taimi lava e tasi. E le gata la ina ma talanoa ioe, faapolokiki ia te oe, ia ae ma te talanoa atu foi ia te oe i se talanoaga e mafai ai ona e fiafia, e mafai ai ona e ata. Le i taina le tatou pese lea, ae i ai lava le vaitaimi lenei o le faamai, pei ona ou amata soo ai le tatou polokalame. O le atunuu lenei, se i sau taavao faamanino sina ia foi vaai i le mea lea. O le atunuu lenei o Amerika, once lava e te test positive ai, e le mafai ona fai atu le fomai, se fomai po o ai lava le fomai, e tui oe. E fai lou tui o le vaccine lea. E once lava e positive ai oe, e aumai e le fomai ia te oe se taimi umi faatoa, ioe, they will give us certain days faatoa mafai ona toe fai le tui, tui puipui. Peitai le mea lea ua ota faalogologo atu ai i le tatou atunuu, ua faasolo lava e tiga ona iloa le positive le tagata, ae ua taumafai lava e fai le tui. O ai tonu e tatou te vaai i ai i le mea lea? O ai tonu e tatau ona tilotilo i ai le tatou atunuu i le mea lea? Tatau ona faamausali taimi e te alu e vaai lau test. A e toe alu atu la e fai le tui, na ona punch in atu lava o lou suafa, o a mea uma ou information e tatau ona iloa le aso na test positive ai oe, ina ia aua ne i tuia oe a lea o lo o e le i leva ona, ioe. Leaga ua aumai molimau a nisi o le tatou atunuu, e fai atu lava ua positive nisi, a alu atu lava le tagata e fai i ai e le i positive na ia, e mafai e tui lava. Ioe, aisea? E le o lelei ona faamaumau aso e fai ai test a tagata, ia, ma faailoa le taimi na test positive ai, ia, e ono afaina ai le soifua, ioe, o i tatou pe a le vaaia lelei tulaga ia le atunuu e. A o faafogafoga mai le tatou atunuu, aemaise lava le vaega lea a le NEOC, ma i latou lea e latou te vaaia le vaega lea o le soifua maloloina, le alii lea CEO, ioe, ma i latou uma ia ua leva ona i ai i totonu o le department lea, lelei lou faafogafoga mai. Ioe, toe tapena lelei tapenaga o vaega o tui o tagata ma le taimi e test ai. Ioe. A test positive, faamau o a records a le tagata lena, le computer, na ua i ai computer i totonu o le tatou atunuu, a toe alu atu la le tagata e faapea e fia fai sona tui, siaki po o le a le taimi na test positive ai. Leaga e ono afaina le soifua maloloina pe afai o na e te faatoa uma nei ona test positive oe, ae alu atu lava fai atu le fomai e tatau ona tui oe. Ioe, o mea na o faleaoga na i totonu o le atunuu lenei. Lea matou te auauna atu ai ia te oe, e mausali le system a lenei atunuu, lou alu atu e fai lau test, ioe, ia ma le taimi e tui ai, e faataunuu ai le faiga o tui. Mo mea ia mo le silafia o le tatou atunuu. E i ai le isi vaega e faaauau i ai le ma talanoa i le lumanai, i se taimi o muamua. O lea e maua mai le tala ua faailogaina le aso fanau o le NPF ma ua iloa ai e le atunuu le tele o le tupe ua maua. A i latou faisaofaga, o i latou faisaofaga, pei o i tonu e teu i ai tupe a le atunuu. Lea la ua fai meaalofa le NPF po o le vaega ia i latou faisaofaga, ua faamatuu i ai le 5% o latou saofaga. E le gata la ina ave le 5%, a ua manatu foi le CEO ma le manatua foi e i ai le board a le NPF, o i latou ia e faia ia latou faaiuga maumaututu ona piitia lea e le faigamalo, e pipii mai i ai le Malo ae le faatonua faamalosi e le faigamalo. E i ai le board a le NPF, e i ai lana CEO, e i ai lana board e talanoaina a latou faaiuga fai. Ua ou talanoa i le mea lea Samoa, leaga o lea foi la ua aliae tusitusiga ma faiga ma manatu o le isi vaega lea ua pei ua latou faailoa le faafiapoto lea ua sau. Ua aapa le faigamalo ma ua fia pule le faigamalo i saofaga a tagata o le atunuu. Lea ua aumai le tala, 130, 130 le tupe mai saofaga nei ua faamatuu atu e fai meaalofa ai i vaega i totonu o le atunuu i faalapotopotoga eseese. E i ai i latou e le atoatoa le malosi, e i ai i latou o aiga e vaivai i totonu o le atunuu. Ioe, e 13 lelei faalapotopotoga eseese ia, pei o lea ua papai i ai ia le faasafua i ai, ioe, le 130,000 lea a le NPF. A o lea foi la ua alalaga nisi o le HRPP ma faapea mai, ua fia pupule le faigamalo, ioe, ua papai, ae lelei se i ma talanoa atu i le taimi ona tatou faasoa faatasi ai lea. Ae tau ina ou amata atu faapea, outou ia e lagolagoina le HRPP, sese la outou vaai i mea ia. A e tilotilo lelei i le mea o le social development lea e te taumafai i ai le Malo, afai la na pipii mai le Malo i le faaiuga a le NPF, a le CEO ma lana board, o a faaiuga o latou faia, pipii mai i ai le faigamalo e equivalent lelei lava ma le social development lea e taumafai i ai le Malo. O le a le social development? Ia developed le atunuu atoa. Ia developed, ioe, ia le Malo atoa o Samoa. E le na o ni nai tagata. Ioe, ia ave faamanuiaga, faasafua faamanuiaga po o fea lava, ioe, o tagata malolosi, o tagata ogatotonu, o tagata vaivai, ia laugatasia tagata uma. Ae i ai la le itu e vaivai ai ia le vaega lea. Manatua foi, o le tagata lea e CEO o le NPF, o le tagata maoioi o le HRPP. Lea na tatou vaai na pese mai le taimi o le tipoti koko i se alii lapoa na e CEO ai, ioe. Ou te faafetai i lona finagalo ma le board a le NPF ua faasafua ai le tupe lea. E le gata o le 5% e alu tonu i tagata faisaofaga, a o le 130,000 lea ua, ioe, ua faasafua i faalapotopotoga ia e 13 i totonu o le atunuu. Manaia, manaia, matagofie, ioe. On the other side of the coin, e tatau foi la ona tatou tilotilo, leaga o le tagata, o tagata ia i le NPF, tagata ua leva na galulue mai i le faigamalo talu ai. E mafai foi na fai e foliga e fesoasoani i le Malo lea tupe tele ma ona tagata, ae mafai foi ona fai se auala ina ia alu le tupe a le atunuu ia drain, aua e le i tupu se mea muamua faapea i faigamalo ua tea atu. Never happened before. Never. Ioe, aemaise lava le department lea o le NPF. E mafai la ona tupu i le taimi nei i se vaaiga lelei, ae mafai foi ona i ai lona afaina i le taumafai o le o lo o taitai lea foi department, lea foi vaega, ioe, o le Malo, e faaalu le tupe, ioe, e foliga mai e manaia le faasafuaina o le tupe, ae mafai foi ona i ai ona negativities o le mea lea, o le faaalu faapea o le tupe. Ae pei e ala ona tupu faapea se mafaufauga o le tatou polokalame, ona e na tele lava tupe a le NPF i tausaga ua alu, ae le i tupu lava se mea faapea. Ioe, e le i tupu lava se mea faapea, o le ave, ioe, atonu na toe fai pasene e ave e toe faafoi, ioe, i le aufaisaofaga, ae le i tupu se mea faapea, o se ave o se 130,000 e fai meaalofa ai i faalapotopotoga vaivai ma tagata vaivai o le atunuu o Samoa. Ua ou aumaia i le taimi nei, ina ia mafai ona fai ma ata manino ia i tatou, e mafai ona fai ma mea manaia i le vaai, e mafai foi ona fai ma mea pe a le mataitu, pe a le mafai ona tilotilo i ai ma le totoa ma le faaeteete, ioe, e mafai ona faapea, se matua lelei alii le NPF, matua lelei le board a le NPF, matua lelei le faigamalo, ae se i o tatou tilotilo totoa i ai, po o fai ae i ai ma ni mea i tua atu. Ioe, e le gata o le aumai o le 130,000, a ua fai ma auala e drain ai tupe a le Malo. Ioe. E le fai atu la tatou polokalame ua lelei atoatoa, e le fai atu foi le tatou polokalame ua leaga. Ioe. A o le mea e vaavaai i ai le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou, ia o tatou mataitu ma le faaeteete mea nei. Tatou matamata totoa i ai, e ao foi i le Malo ona vaavaai i ai i faaiuga a le o lo o nofo mai i le CEO ma le board a le NPF. Manaia le vaai, manaia le faalogo, foai mo tagata o le atunuu, ae tatou te vaavaai po o a nisi mea i tua atu o mea nei, ina ne i toe aapa atu, ina toe alei atu lou sa Samoa, ioe, ua i ai lona faaletonu. Pei ona fai atu, a ta le tatou pese lea, ia ona sau foi lea o le tatou, ioe, o lau auauna, ioe, o lau auauna masani, Taavao ma Alii Petelo Asomua, ia e ma te tautuaina faatasi lo outou paia ma lo outou mamalu Samoa, ia pe a uma le pese lea, e ma te, ioe, faatalofa atu ai ia te oe, ia ona faasolo atu lea o le polokalame. Usi mai lau faafofoga. Amen. Talofa, lau fetalaiga taavao ma alii. Oi. Sole, se talofa alii Tuilaepa ma ma lau Afioga Liosua ma le mamalu o le o lenei ualesi faasalalau ua mafai ona ta feiloai ai i luma o nuu ae le o tua o nuu. Malo le Ia, soifua. maia le aao, ioe, ta te faatalofa e sui lava le aso ma lou, Ioe. lou lalelei alii e le suia alii e. Ia, a o lau Afioga foi alii Soifua i se pepe. Ia, faatalofa ia i le tatou atunuu, o lea ua uma ona ou faatalofa au ia. Ai, ia, ou te faatalofa atu i le mamalu o le tatou atunuu ma ou faatulou atu i le mamalu o tupu ma ee aemaise auauna a le Atua i le so o se itu lalolagi o lo o e papaaao ma e alaalatai ai aua le tapenapenaga o aiga ma nuu ma ekalesia, ia aemaise si o tatou Malo Tutoatasi o Samoa, le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ioe. Ia aua ou te iloa, ia e i ai lava isi foi o la e pei e inoino mai ia te ita, ae ou te faatalofa lava au ia e oo lava i le tamaitiiti. Malo le soifua i le aufaigaluega, ia aemaise foi le paia ia Sua ma le Vaifanua, Fofoa ma Aitulagi, ia Ituau ma Alataua, ia faapea foi le Launiu na Saelua ma upu ia te oe le Tootoo o le Faleula. Ia aemaise foi ia Tumua ma Pule, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, ia aemaise le tatou Malo fou, Tama Aiga ma Aiga ma Tama. Ia tulou ia pe afai o outou faafofoga mai o feosofai solo le faalupega a le tatou atunuu ona o faatoa fou foi ona oo mai i lenei tulaga o le faasalalau atu o manaoga ma fuafuaga foi ua lagona foi e loto tagata le lo fia faufautua i mea o lo o faalogo i ai o lo o tutupu mai si o tatou atunuu i le faamai. Ia aemaise foi le tala i le taua a latou o lale, ia aua e talitonu Tuilaepa, avatu le faafofogaaga a le tatou atunuu ma itu e fia o Samoa o lo o faafofoga mai i so o se atunuu. Ia aua ou te talitonu lava au ia, e le moe le fili. O le fili lava ia ou te masalo e tofa le Atua a o la e taamilomilo solo le fili e lepeti le soifua faaleagaga ma le tino o le tagata. Ia aua o lea tatou te mafaufau po o le a le mafuaaga o lenei mea o le faamai, a o le a lona taunuuga, a o le a se fuafuaga a le tatou atunuu e a foi e fai i ai le faamai lea. Aua o le vaega lea ua maea atu, ina ua tupu le misela, e le i feoai tama ia ua tea, le faigamalo lea ua mavae. A o lea ua ou tilotilo atu nei i le tafailagi, sole e le mapu le feafioai o le afioga i le Sao Faapito ma le afioga ia i le auvaega lea o lo o tautuaina le Malo i le afioga ia Laauli ma si afioga ia Tuala. Ou te vaai lava i le tele o taimi e savavali lava, e apoapoai le atunuu i le faamai lea. Ae ia te au ma lou talitonuga, ia tailo i ai, aua o lou lava talitonuga, i tatou vaai i Amerika, e le taamilo se Peresetene e tau atu le faamai. So o se Malo lava. A o lea ua ou tilotilo atu i le mafatiaga o le afioga i le Sao Faapito ma le Maota, sole le mapu sole. Ia tailo i ai sau silasila a o le a O le faafetai o lea ua e faatalofa i le atunuu e Samoa e, ia pei o lea ua le fetalaiga ia Taavaomalii. E taua le ta faufautua i le atunuu ona o lea e ta te nonofo i le atunuu tele pei e amatamea i nei mea. Moi, moi le saunoaga Tuilaepa. Pei o le atunuu e E pei o le atunuu e a foi, e alu atu ai mea lelei uma, ae alu atu ai foi ma mea e faale-lelei. Moi, E tatau la ona manino le talaga o lea tatou te aooga ai i aso uma ma aso uma, e le gata o TV, o mea uma e tutupu i lenei atunuu. Moi. Aua e tele mea o lea e tutupu i le atunuu nei, e le o iloa mai e le lalolagi i fafo. E laiti lava nai mea la i luga o TV. Moi. Moi le saunoaga. Pe a fua i le tulai mai o mea e tutupu i lenei lalolagi, E laitiiti lava mea o la e iloa e le lalolagi, mea o lea, ae fai la si faigofie ona iloa e tatou lea e nonofo i totonu o le atunuu. Moi. Sao lelei saunoaga. Sao lelei le saunoaga. Aua a tatou silasila i le tatou atunuu ma le faigamalo la e i ai nei, sole lau tala ma le moi ae ese ma le manaia o le faigamalo la e i ai nei. Ia. O le tutu logologo. Ia. Ia pei lava o upu foi a le atunuu e tulogologo lava le a foi e ao lava i le taitai. Ona tu ma savali ma logologo atu i le mamalu o le atunuu i le mea, ia aua o lea ua oo pe fia ea afe la ua oo i ai le faamai. Ua savali i le 3, 4 afe se i sau, lea se i ou vaai, lea ta tilotilo atu i le mea lea, se i aumai po o le a le tulaga lea e i ai. Ia, Samoa o lea ua maua tonu lava le ma talanoaga i le vaisua lea, leaga e fai si mamao ma fofoga o taavao ma alii. Lea la ua faitauina atu, pepa o faamatalaga lea faatoa taunuu mai i le matou ofisa i nai minute, lea faapea mai, pepa o faamatalaga ia o tala lata mai Aperila, o le aso 10 fia lenei, 13. Ua faamaonia e le Matagaluega o le Soifua Maloloina le faaopoopo ai o i latou fou e toa 427 ua pesia i le siama o le Koviti-19. E toa 12 i latou o lo o taofia i le maota gasegase Motootua ma le toatolu o lo o i le potu tigaina talu mai le 48 itula i le itula e 2 i le aoauli o le aso 8 o ananafi lea, i le aso Aperila 2022, seia oo mai i le itula e 2 i le aoauli o le aso 10, ioe, Aperila. Nei la, pei ua 2 aso talu ai. E fautuaina le mamalu o le atunuu faamolemole, le ia utagia ma usitaia fautuaga faale-soifua maloloina o lo o tuuina atu pea e le Matagaluega o le Soifua Maloloina mo le Ofisa o Faalavelave Faafuasei po o le NEOC, ina ia nofo lelei i aiga ma taofi le alu i le galuega pe afai ua maua ni auga ua faalogoina ai ua faamaimai ia ma ua le atoatoa le malosi o le tino. O le faia o lou tui puipui, o le puipuiga sili lea mo tatou uma e tetee atu ai i le Koviti-19. Aofaiga o e ua maliliu, ua faamaonia foi le maliliu, ioe, o nisi fou e toalua ona o auga o le Koviti-19 i totonu o lenei 48 itula ma ua siitia ai le aofai o i latou ua maliliu i le toa-9 talu ona sao i tua le faamai i le aso 17 Mati 2022. O i ua faamauina ua maliliu o ni tinā e 90 tausaga ma le 63 tausaga le matutua. O le amanaia ma le faaaloalogia o aiaiga o e ua maliliu, o aiga o e ua maliliu, o le a le i ai nisi faamatalaga faaopoopo e tuuina atu. Ia, o lena, Taavaomalii, ia pei o lea ua ou vaavaai atu, o le aofaiga o i latou ua aafia i le Koviti-19 ua 4,029. O le aofaiga o i latou na malaga mai fafo i totonu o Samoa ma pesia ai le Koviti e 63. O le aofaiga o e ua pesia i le Koviti-19 i totonu o Samoa lava ia, 4,092. Se i silasila la i ai i le mea lea ua oo i ai si o tatou atunuu. Ia aua o le isi mea o lea ou te fiafia ai i le faigamalo lea, o le a foi nei o le tatalo, pipii i le Atua. Aua ou te talitonu lava au ia o le Atua o la e na te puipuia le atunuu. A o tagata foi ia e le o fia faalogo i lapataiga ma timaiga ia, lea ua mafua ai ona tupu le faalavelave lea i si o tatou Malo. A tatou mafaufau i le Malo lava lenei tatou te i ai, Ia. O lea tatou te tilotilo i le TV i aso uma, o tau mai ai tulaga o le gasegase lenei. Ia. A o Samoa, talofa i nai nuu la e i tua, e leai ni TV ae... Ou te manatua aso la a ou laitiiti a o i ai le leitio foi lele, le leitio foi lele e pei e 3 pauga. Ia. E pei e luluki i ai kiga o tagata e fia faalogologo i mea foi ia lavea ma Ia. Fuiono. Fuiono faaiu aso, a o lenei lava leitio na o le pulenuu lava e ona le leitio. Ia. Ae faafetai o lea ua maua TV tatou tilotilo i ai i uiga o mea ia e tutupu. Ia aua pei lava o le mea lea ou te tau tilotilo atu i le faigamalo a si o tatou atunuu, o lo o i ai lava le fili. E taumafai lava ia, e i ai lava isi aualii ia lea ou te tau tilotilo atu, pei la o le Ofisa lea o le Soifua Maloloina. Ia. O lea ou te vaavaai atu, pei e i ai nai tagata foi ia lea i totonu, o upu tuusao. Ia, malie. Afai e te alofa ia Samoa ma o tatou tagata, tulou, se faamolemole fesoasoani ae i le faamai. Aua te tilotilo i le faigamalo ua mavae ma e faafofoga i ai i mea na tutupu i le taimi foi o le afioga ia Tuilaepa. Ia. Ae taumafai foi lele e sui lava e oe ia ia oe. Aua afai e te faalogo i le isi tagata, Ia. ia o lona uiga o le a manumalo lava le tiapolo ae galo ai le finagalo o le Atua. Le, manaia. Ah. Ioe. Le isi lea mea ia malamalama ai tagata o le tatou atunuu taavao. E le i faapea e upu o le atunuu, e afua mai mauga. Moi. Manuia o le nuu. Ah, e afua atu i atunuu tetele. Moi lava. Manuia o atunuu laiti o le Pasefika. E moni lea tala. E matua sao le saunoaga Tuilaepa. E faamaonia le tala lea la ta te talanoa i le tolu fasimaa le leitio a le toeaina. Ei. Ia na aso i lo outou afioaga ma le matou nuu taavao e seasea i ai ni aiga i ni leitio. Moi. Ioe. Na o le pulenuu lava. Na o le pulenuu lava. Ioe. Ia nai mea foi e pei se tolu pauga le tele. Tele. A alu atu le tala foi lea a le vaega lea o Fuimauga ma Lavea i le Aso Toonai pei o le a le tau fetuli mai pei se misa le mea la e fai. Ia a o le taimi la lenei, ia la ua i ai TV foi ia i afioaga e tatau ona ae faalogologo i ai i timaiga ma lapataiga ia e fofoga atu e le Afioga i le Sao Faapito, ia faapea foi le Afioga ia Laauli ma le Afioga ia Tuala, Olo ma Faumuina, aua e le o mapu le taulogologo. O le taulogologo e tupu ai le faatuatua ma le alofa. Ia aua e ao mananao latou e nofo latou ma avatu lava le lotagutu ma le afi, ae o mananao latou e faauma lo latou soifua ae manatua e le o se latou soifua o le soifua o le Alii. Ia. Manaia taavao, pei o nai mea ia e manaia le faalogologo mai o le atunuu ae ta faasoa ai. Ia malamalama e le i faapea te manatua foi taavao o le siitia o le tamaoaiga o Samoa. Ina ua mafai faatoa amata ona o i fafo, migrate tagata o le atunuu ma omai i atunuu i fafo. O i ina o le amataga siitia lena o le tamaoaiga o le atunuu. Ua omai o tatou tagata i fafo ma lafo atu tupe i totonu o latou aiga. Ae manatua foi, so o se taimi lava e te lafo ai le tupe i totonu o lou atunuu, o i ina foi la e maua ai le tupe, le foreign currency e fesoasoani ai i totonu o le tupe o le tatou tamaoaiga o le tatou atunuu. E tele la tupe e avatu i fafo ia tatou nei i fafo, lea e taua o le remittance, aua ana tatou le omai i fafo, e le manuia, e le tele se manuia o le atunuu. E leai ma se mea. E pepese foi la tagata la i Samoa ma fai mai, aua tou te pisa mai i Samoa o lea ua manuia Samoa. Ana leai se piitaga o Samoa i Niu Sila, Ausetalia, Amerika ma atunuu tetele nei, ae faalagolago lava i lana popo ma lana esi ma lana, Ioe, ma gaifai. Ioe, e faigata. Ua tele le faigata. Ioe, peitai ua fesootai le migrate po o le omai malaga faimalaga mai o Samoa i fafo, ua faigofie ai ona fesootai atu i le tatou atunuu, avatu ai, ioe, avatu ai pisinisi i totonu o Samoa, maua ai TV, o pusa aisa. Malo. O le a sou finagalo i le vaega lea? E moi le saunoaga Tuilaepa, aua ou te talitonu, o le mea moni lava ia te au lava ia Tui ma le faafofogaaga a le atunuu, o le Atua na fesoasoani mai i o tatou tagata. Malie. I e talosaga ma lea tatalo anapogi mea uma, na ala ai ona aumai o tatou tagata i fafo. Ia aua e leai ni fale e fai ai ni tupe ia tatou i Samoa. A o le ala lena ua ala ai ona maua e le tatou atunuu le tamaoaiga i lenei vaitaimi, ona o galuega faasoasoa. E moni lava foi na amata mai ia Tuilaepa ma Tofilau le mea lea o le aumai o tagata faafaigaluega i galuega foi ia faavaitaimi. Ae pei o i ina na aumai ai e le Atua mafaufauga i le aualii ia e ave tatou tagata e galulue i le tauga o le apu ma le mea lea o le pakeka, ia o le pea, mea uma faapena. Ia lea la ua tatou vaai nei, ua matua tamaoaiga. I le taimi na ou alu ai ua toeitiiti tofu le tagata, le nuu ma le taavale, tulou lava le... Ioe. Ona o le meaalofa a le Atua. Ne i te i ua tatou faapea na nofonofo atu Tuilaepa ma Tofilau fai le fuafuaga lea. Leai o le Atua na fesoasoani i ai. Ae ina ua alu alu le polokalama, i lau lava faitau na o au i lou olaga faatautua, ia ua fesoasoani atu le Atua ia laua ae te i ua pei ua toe vaai maualalo foi pe ua toe o le mea pe ua toe feau mea na latou faia pe a. E sao, e sao, ae manaia, e lelei le faalogologo mai o le tatou atunuu, ia manino. Ioe. O mea ia o galuega faavaitaimi, e le se mea na create mai e le South Pacific. Ia. O le mea na fai atu i fafo, na initiate atu e atunuu o Niu Sila ma Ausetalia. E moomia uma atu ai nuu o le Pasefika, e moomia ai tagata galulue faavaitaimi. Pei foi nei Amerika lea e te silasila i ai. A na leai le au sulufai mai Mexico, na aisea, se leaga e le fia galulue le atunuu nei i mea o le faiga o faatoaga. Moi. Lea tou te vaavaai i ai e pei ua matananana lenei atunuu. O le maulalo lava o galuega e o i ai tama fanau a lenei atunuu Amerika, o mo warehouses. Moi. A o se upu o le o o tagata Amerika o fanau a palagi ma fanau a meauli ma fanau e oo lava i meauli, ua le toe fia o i faatoaga ia. Moi. Mea la lea lea na aapa loa i le atunuu lenei ia Mexico, i tagata foi ia e fai mai. E omai e. Ioe, e fai faatoaga. Sao lelei saunoaga. E faapena uma lava la mea lea e pepese ai isi vaega ia ma fai mai o le polokalame na fai e Tuilaepa. Leai. E tatau ona malamalama, leai o le mea na initiate atu e atunuu i fafo i le latou leipa, e mafai ona aumai atunuu, e le gata la ina aumai e fesoasoani ia latou i le leipa, ae maua ai foi ma galuega ma le fesoasoani atu ma le tupe e maua i totonu o atunuu laiti o le Pasefika. Yeah, it makes sense i lau faafofoga. O le matua 100% le Ae le faapea se mea na tapena mai e le HRPP. O le Atua. Ioe. O le Atua. Ioe. Ioe. O le Atua na aumaia le mafaufau i le tagata. Ia ona mitamita ai lea o le tagata. A, ae leai o polokalame a le Atua ua uma ona faatulaga. Ou te manatua le, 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 le tusi na ou faitau ai i le Tusi Paia. Fai mai e tatou te le i oo ae, tulou lava lou gutu ma le afi, tatou te le i oo ae i le manava o le tatou tina ua silafia e le Atua le tagata. A, i mea la ia lea e tutupu mai nei, ua le aumaia la e le Atua le finagalo i le aualii ia na fai mai le faigamalo muamua, a o lea ua sau le tiapolo e kope kama ia. Ioe. Lea la ua fepisiai ai faapenei le mea. Vaai la i le mea lea ua fai mai sa fai le aso fanau a le NPF. Ioe. A lea foi ua lote atu e le aualii ia le meaalofa lea ua faasoa mo le atunuu. O le gatonu lava ua e maua. E matautia. O le matua Lea ua sau le tala ma fetusiai, fetusiai fai mai, le a le feau a le Minisita o Tupe? O le a le feau a le Malo e aapa ai i saofaga a le aufaisaofaga? Ua leai ni saofaga a le Palemene o i ai i totonu o mea ia. Ou te ofo. Sorry. Ou te ofo. Ioe, o le mea moni lava Tuilaepa, na ona ta talatalanoa ai foi lea faatama tama sasao. Aua ou te le taua tama sasao, oi sese foi aua o tama na e omai i le pogisa. Ia, oi sorry. Ae ta talanoa foi i tama sasao aua o tama na e fesoasoani i ai le Atua. Ona ou faapea lea, po o le a lava lenei mea ua taumafai ai lava le vaega lea ua uma le latou faigamalo e taumafai lava e faaelepeti le vaivai lea. Ae ia te au lava ia, e tatau ona vaavaai i le mea lea e fai e le foi le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Anapogi tatalo. O lona uiga ua leai se mea o toe oo i ai le aualii ia, na o le tiapolo lava le mea lea ou te vaavaai i ai. Ou te le faaleagaina outou a ou fai atu ai foi, na ona ta talanoa ai foi lea, ae pule lava le tagata ia i le mea e alu i ai. Pe alu i tua, ia manatua foi pei lava o le mea o le tagata o le taavale, a alu alu i luma sau i tua, alu i autafa, kamiā i o. Ioe. Se toatele lava nai au paaga ia ou te vaai atu lea e pei o lea e fai mai Fatatoo e faamanatu ia oe po o e manatua ia le latou sponsor ina o oulua ma Sumeo, ioe, i le AG Show, ou te le iloa po o le a le AG Show, ioe, pei o lea o Fatatoo ia pei o si o Koloseta mai le afioaga o Magiagi, Magiagi. Lea i o i le Laoso. I, o le auvaega lea na latou support ina le maua i le polokalama a le a le faifeau Metotisi i le nuu lea o Loloa. Oh, oh. Ioe. Tata ai si tama lea o ai foi o le alii foi lea umi lea ua toatolu nei ma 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 le alii foi lea Ausetalia lea e tapuea mai ata o le vaega lea o o Iopu. Yeah, e. Oi. Ae vaai la lau faiga o le mea lena. Na fai la lau lau tala lena e uiga i le mea o le mea lenei o le mo meaai. E. Manatua foi Tuilaepa sola a ou laitiiti lava. Ou te a foi lele ou te tilotilo i mea ia o taumafataga i aso la, le mea lea o le uku. Uku. Uku foi lea e maua i le ulu o le tagata. I, i. Sole lau tala moi a pa le mea sole. Ia ua e E igi mai foi lele i luga o le tumuai aemaise avatu lava le faafofogaaga a Samoa e le faapea o sau tala pepelo. Leaga ua vaai ai ou mata. Ia. Le mea la lea o le mea o le loomatua foi lea ae se i alu atu la e igi mai mea la e sole e avatu a faapa sole pei ua e vaai i mea faapapa foi. Sole. Ka te te i au pa le mea ua fau. O le uku. Ae paagugu a. E paagugu. A ke fai atu la le matou nuu i le tele o mea o tagata ua le matou nuu pei o le afioaga lea o Lalomauga ma Falevao, tele ai le vaitoa foi lea. E pei e mafua mai i mea na o vai. Le mea lea o le uku. E oo i le lia sole, ou te fai atu pei o le papa mea faapapa foi sole pe a tagugu mai e lou matua i aso la. Ae leai ma se ma'i. O le mea, o le mea lena ou te ofo ai. Ioe. Ia, ta te o i faigamalo, ta o mai i mea ia. Ioe. Leai o le mea lea e sao oe, ua e toe aumaia i lou mafaufau fafine Samoa. Ioe. Ia, ua seasea ona toe vaai i lenei vaitaimi. Le mea foi lele pe o po o fea le mea o le maumaga, po o fea le mea, ia te i lau vaai atu ua vaili, vaili e le isi le ulu o le isi. A o le mea la lea o le sei mea faapea sei sao ma pei e sei mea faapea i le lauulu, tuusao loa le gutu. Ioe. Ae se i fai foi se lotu. Ma o fai mai, sau se ou vailia lou ulu. Ia, kau e atu le topenga o le mea. So, a fai lava se laulu e alu atu i e kauli o le e toso atu lava i kauaga sau lava sau sao i totonu o lona fofoga sole. E oo foi la i le mea lea o le avatu lava foi le faafofogaaga a le atunuu, leaga na matou ola mai ai i le taimi lea. O le mea lea o le loomatua foi lea e alu e alu e fai ana fuagalau. Ia. O la e sau ua matua afu lava foi lea. Sole na ona tamoe atu lava i le pepe taupe sole ae le fulua. E sao a. Ioe. E oo foi la i le mea lea o le mea ou te vaai foi e fafaga i le mea o le mamafa'i, tulou lava le faafofogaaga. Sole, i aso la ou te vaai atu e faasolosolo mai mama o lou tina avatu lava foi le faafofoga. Ke loe. Ua ou lave fau lava oe e saunoa i le mea lea. Ae afaina. O lou gao lea i le matou aiga i aso ia. Ea. O lou gao lea, lea tonu ua e pai mai i ai. O le mama maalili. Ia. Ioe, o lou gao lena, po o le a lo ta matua, ta matua o tatalavou foi lele. Ia lea ua taoga mai o ta sau i le aoga i Apia, ia pe ta te alu atu la pe fai atu sota sioto po o le a se mea e fai i lou... Lea ua ta matua ua se faalogo atu lava fai mai, ao, a o aga ea la si mea, si mea mama maalili lele a. Ai e fai mai o le taimi o ou laitiiti e faapena, e mama au e lou tina. E mama la, na faasolosolo lea i luga o lona vae. Ioe. Sao lelei. A o lou ola malosi ia. A, ia a le malosi vai vai lou malosi i lenei taimi. Sole vai pei ua ou vaai A o le uiga la lena o lau tala, pei o le gao, o lou gao lena o le matou nuu, i le matou aiga, o le mama maalili. Ia, a o lou igoa o le matou nuu o le Mamavae. Oi, foi e vai na faasolosolo le. Oi, ai le mamā vai. Ai le mamā vai. Kusi o le mama o la e tuu i luga o vae. I, okay. Ia na faasolosolo mai le i vae o lou tiga foi na le, ai vai la lou malosi se ia le ua ua. Ia ua 78. 78. Ai leai ma so'u ma'i sole. Sole. Ia a lea ou te inu i le vai lele o le Asia. Asia. Samoa e faafofoga mai, lea ua oo le mafasaga Asia. Ia, ioe. O le Asia, e aoga i ou ivi tulou. Ia ae le gata i na ou fofoga. Ia. Le gata foi la i ou fofoga, a o ou totoga. Ia. A, e te faalogo atu lava foi e pei lava ua i ai se mea tele ua sui i lau faalogo. Ia. Aemaise o lou mafaufau. Ia, e le se tala ole la le tala lea o le a fai atu. Ou te le faaseea oe i le mea lea. La e faafofoga mai Samoa. Leai, aua e te faaseea au. Ke iloa le mea lea ou te matauina ia oe. O lou manatua o mea. 78, ke iloa au, ua amata ai le taimi o au o le leaga ia o au igoa o tagata. Ioe, e faigata ona ou manatua. A o le mea lea ua ou iloa nei i lau susuga Sole. O le Asia. O le Asia. Asia, koe o faatasi la ma le tatalo. Ma le tatalo. Anapogi. Anapogi. Ioe. Aua e tatau ona e fai, na fai muamua sau lotu le Atua e faamolemole se i fesoasoani mai lenei vai lau, o lau igoa, ia aoga i ou totoga. Ia aua o le fomai o fomai le tatou Tama o i le lagi. Sao lelei lava. Ioe. Sao lelei lava. O la e silafia lelei lava e le tatou Tama i le lagi ia le faamai lea e sau nei. Ioe. Ia, sole. Le a se ata foi lele pei se i kova ai le kamera, o lea ua vaai atu foi i le tatou le nofonofo lelei mai le tatou. Ea, ea. O le mea lea ta te, ou te fia talanoa ai i le mea lea o le a foi nei o le soifuaga o le tagata. Aua o le tele lava o tagata fai mai ailoga e maua so'u tofi i le Malo o le Atua i le mea lea o le pepelo. A. O ai, o ai ua faia lena tala faapea? Le tele o tagata e o atu matamata i au polokalame. Ia vaai la e tele mea e tautala mai au upu ia fai mai ou te pepelo. A o la e o faatau au lipine e maua ai latou tupe a o lea ou te tigaina e tau faaaoga atu le mea. A. O le mea lea o le mea o le tagi a le tamaitiiti pepe foi lele a la e pe alu lona tina e kamea po o le a, e gaegae lava le tama, e tutu. Tamaiti foi lea pe ua 5 masina. 5 masina. Po ua 6 foi. Ioe. E tagi lava la le tamaitiiti i le tagi lena. Mami, mami. O le mea la e atili ai ona tagi, na fasi, na tagi le tamaitiiti, o le fasi soo e nai ona kei laiti foi lea po o lona tina. Fasi soo e le tamaloa le tina la e to a pe leai. O le mea lena, le mea lena lea e tupu i mea o tamaiti tagi soo faapena. O le fasi soo e le tamaloa, a o la e mamafa. Mamafa le tina. Ia na fanau ae loa le tamaitiiti, manatua le tagi a le tagata lea ua fasi, e logona e le pepe. I lana nofo ai i totonu o le laualo o lona tina. Ioe. A fasi la e le tamaloa le, o le mea lena lea e tupu mai nei i Samoa, o le faasaua o tamaloa i fafine ma tamaitai. Ona ou talu ai la le mea lena la e mamafa nai fafine, oi, tiga na vaai atu alii tatou nei, ia amuia tatou lea ua tatou omai nei tatou te, ia aua o ia talu lava ona ou nofo loa ou te le i fasia se isi. Ne i pai lava lou lima i le fafine. Ne i pai lou lima i se isi. Ai po o le a la se feau e te avea i le atunuu lea e faalogologo mai? O lau fautua i le atunuu i le itupa lea o tatou tama tane, se faamolemole aua te ogasoo. Aua tasi lea faalavelave o lea e tupu i le mea lea o le tagata fasiava, o le mea o le faaaoga o mea ia o pia. Ia. Ia, o le mea lea o le fanu malosi. Ia. Ia aua o aso la sa ou inu pia ai, e faaaoga e au le mea lea o le sipili. Sorry. Ioe. Ia ta te faalogo atu lava i le mea ae inu nei toe oga foi i taeao. Ioe, o le taimi e te inu ai le vaiauli lea e te toe oga foi. I lau la fautuaga i le itupa lea o alii po o taulelea, Ia, i. Faamolemole, a e fia ola umi, ia ona aua lea e te toe tago i le mea lena o le ava. Ia. Leaga o le mafuaaga lena o lou fasi soo o lou toalua po o lou afafine po o lou atalii. Ina ua ou tuua le mea lea o le pia, ae sole, O le matua ou igoigo lava i le mea lea o le tagata aua e atu fasi mai sona toalua po o sona. Iloa e i ai le lelei aua fai mai isi, o le toaga e ona, o le fanau soo foi lena o le tina. Ioe, lona uiga, pei o le isi e faatalitali lava seiloga e ona faatoa alu atu lea a. Ae o le a se, le a sou... Ia, e eseese lava la tagata. O le taimi lea na ou ona ai, ou te igoa foi lena. E alu atu loa e moe. O alu atu loa fai sau meaai. O isi aso ou te le ai. Ae o lena la e eseese lava tagata. Ia, masalo la o lena. Ia, aua o le tele lena o le au Mekisiko lea e i ai nei. Ioe. E ona loa aso lea e atu i le vaiaso lea ua sau le fafine ua tele mai. Tele le manava. Ioe. Ua ou faapea la ua matuai tele lenei fafine ua tele mai le manava. Ae le iloa ua mai. Ia. A o le mafuaaga la lea, a o lea fai mai nisi e, a o lea manaia la lau molimau i le faafofoga a le tatou atunuu. A lava se tasi e faamalosi ai le tino, ua lava. Ua lava, ua lava. Ae aua le taumafai foi lea ia igoa foi lea na ona alu atu lava e leai se mea e fasi loa ma le fafine. Ia. Aua o le mafuaaga lena o lea e tupu ai le mea lea o le fasi tagata, fasi tamaiti. Ia o lena foi e alu atu te i ua misa ma le tina o le fafine, mea faapena. Ia. Tele le, tele le vaega lea. O le taua o le ta auaunaga, le ta polokalame, ta toe foi ai i le NPF. Oi. Ah. E. Ta toe foi ai i le NPF. Lea la ua tau failaga ia, ia, ia tagata ia sapoliga pe supporters a le HRPP. E. Me le se feau a le faigamalo lea i taimi nei e aapa ai ia po o le Minista o Tupe, e aapa ai ma lote fua saofaga ai latou, ah, Oh. le aufai saofaga a le atunuu. E. Se i fai sou finagalo i le vaega lea. Ia manatua foi e le i tupu se mea faapea talu ona faavae le Malo o Samoa. E le i nonofo le amataga mai o le tama o le tuaa o Fiame ma tufa ni mea faapea a. Sau ai ia Tupua le Alofi, ia sau ai ia Vaai ma e le i tupu se mea faapea. Lea foi ua oo mai ia Tuilaepa e leai se mea. Na o le latou $100 lea na faaopoopo i le i le i le a foi le NPF, ina ua 50 le ia a lea ua o lea ua silasila le le auvaega lea e faia tala foi e fai i le Malo, fai mai o le Malo e ai tupe ma le a ma le a. O le a mea o le a lote ai fua e le tagata e le e leai sana lafoga i totonu o le o le atunuu le meaalofa lea ua fai e le NPF e tatau ona lagolago e le Malo. Yes. Ioe, o le mea la lea ou te talanoa atu ai mo le tagata loto leaga ma le tagata loto vale ma le... Tailo i ai, aua o au lava ia, e e le mea la e ka lotea fua le... Pei o le tala foi lele lea fai mai le palagi, mind your business. Ah. E tatau ona fai le upu lena. Ia po o le fai mai, e leai sau feau i le matou faigamalo lea ua fai. A ua e alu ese lava oe ma lena tulaga, alu ese. Malo le e fai sana faataugatalo foi lea po o sana maumaga e aoga i lona tino, aveese ai mafaufauga leaga ma, ioe. Ia aua o lona uiga o lea e taumafai lava le vaega lea pe faaleaga le Malo, tailo ea ne i te i ua sese. Ia pei o le, pei o le vaega tonu lava lenei o le tulaga lena o lo o i ai le tatou faigamalo. Ae o lea ta te talanoa taavao i le mea lea e tau o le le tuulafoaiina e le Atua Samoa. E sao lelei lava Tuilaepa. Leaga o le Atua o le Atua faafofoga tatalo. Malie. O le Atua foi e talia o tatou manaoga. Ia. Ioe. A finagalo lava le Atua i lou lava tagata, a finagalo lava le Atua e oo ou tausaga i le 100 e oo lava. E oo lava. Ae afai ou te le pipii i le Atua o lona uiga e le gata au i le 73. 78 ou tausaga taavao. Ioe. O lea e te manatua uma au ata i le fia tausaga talu ai. E manino lelei lau vaai, o lau faalogo, o lau faafofoga. E i ai se mea o tau galogalo ia te oe? E leai se mea, aua o le amataga maiga o lau taleni o mea ia o tuugavaa, tutoatasi. Ia o vaa ia sa feoai ai i le taimi lena i tuugavaa o le oki, faatalatala se mata e emo le laau saolii. O le, ioe, o le telefoni o le vainuu. Ma le sauai mai Fagaloa. Ia ma le sauai mai Fagaloa, ma le lioga mai Laulii. Ioe. Ioe, o le mea la na ofo ai le tagata nei o Lavea, i lau, i le matou tauvaga lea na fai, Ai e faalogo mai la vaiaso lea i lau alu atu. O le vaa nei o le oti mai Sauano Saletele Falefale Faatatala Samata e emo mai Saleaaumua. O le laau o le saolii mai Manono. O ia ma le telefoni a le Vainuu mai Apolima. Ia ma le lioga mai Laulii. O lea ua i tai uma tatou vaa i le talafatai i Samoa, malu le tai. Ioe. O tatou vaa feoai, ioe, alu atu ai lava ma vaa feoai foi nei. O le Solomoni e alu taeao i Tutuila i le itula e 4, taunuu i le 6 i le vaveao. Sua le tai, ioe, aua e faapena le aluga o le mea. Ia, na uma loa lea ou tuuatua i lau tama lena sa ma toalua e faapalagi ae faa-Samoa. Ia alu loa ma tuuga. Ia lea ua sii nei i luga le fagalii leoleo ma ua le la toeitiiti lava pa, a ua already uma a tatou vaa totou. Lea ua pau lava le vaa lea e fai si faigata o le liona mai Laulii ia ma le laau lea o le sauai. Ou te le iloa i ai, ia a o le taimi lena e leai se vaa foi lena o le oti, oi o le Aeko ma O Tutuila na. I Tutuila, e leai ni vaa o Tutuila. Ia ma o lea ua pa nei le faga ma ua motu mai nei i luma le sauai mai ua galo foi au le igoa. Fagaloa, Fagaloa. Ia, Sauano, o le oti. O le oti. O le oti mai Sauano Saletele Falefa, lea pito mai ai le Faatatala Samata Emo mai Saleaaumua, pito mai ai ma le telefoni a le Vainuu, ua manaia le sau a le tuuga i le taimi nei, ua vaavaai atu le gaoi o le ape foi a le vaa lea o le telefoni a le Vainuu mai Faleua, o lea ua sau lava i luma le oti mai Sauano Saletele pito le Faatatala Samata Emo mai Saleaaumua, alu atu ai lava faapena, lea ua tatou oo mai Mulinuu i le mea o lo o i ai le vaa i fetu. Ia, na alu atu ai lava lea te i lava ua tegi. O le mea lena na ou amata mai ai, sosoo mai ai ma le mea lea na aumai e le alii lea o Sumeo ma mai e olu i le malaga foi lele a le Ulumoega lea na ta i le Faleaumei. Lau ata lena na ou manumalo ai loa i le laau kerisimasi. Ioe, aua o si tamaloa faiava i le matou nuu na fai ma laau kerisimasi. Na gigi atoa le tino i le falaoamata. Ia, o au la tusa e lua au pa e fai, o le fafine ma le tamaloa. Ia ae faatauoloa ai le isi tamaitiiti o le matou nuu lena i le tusa o ia e ona le laau kerisimasi. Ia ou alu atu loa lea, ou manatua la e tuli e le tamaloa le fafine i le faleoloa. Sau galue e sue mai se laau i le ta fanau. Ioe, ua oo mai le kerisimasi ananei lava e leai se laau, e taga lava le aitalafu, a fai lava ia oe na. Ia ou alu loa, alu atu lava tuitui le faitotoa, fai mai le tauoloa, io, o le a se mea e manao ai oe le tina? Leai na ou sago ia oe i lau susuga le faatauoloa pe agi au laau kerisimasi se i faatau ai se laau a si au fanau. O, a o ai lou igoa? O lou igoa o ai foi o Ameku. E le o kenge a igoa o tamaloa. Ua pei faapena e kenge isi aso. Ioe, aua o Ameku, o lou tama ia o Mikaele, a o lou tina ia Malia. Ia Maleka. Ua ou fia alu ia te oe Suga, ou te vaai atu pe fai sou toalua. E leai sou toalua, na o lou tuagana ma lou tama la e nofo ma lou tina. A o se laau la a lou tina ma lana fanau lea, ua i ai si ou tuagana laitiiti lava pe faatoa 4 tausaga, e fiafia i le mea lea mo le laau kerisimasi ae emoemo. Oi se a emoemo alii ou te fia talanoa ia oe. O ai lou igoa? O Maleka. O ia fai mai foi o Maleka lou tina, a na ua ese foi lena igoa. Leai o lou igoa tauvalaau lena o Maleka, a o lou igoa moi lava o Telesia. Ia ua leva ona ou manao ou te talanoa, pei lava ou te masalosalo atu, ou te iloa agai lou fatafata ua fai lou toalua ae. Faafefea iloa le fatafata? O le tele o lona ofu. Tele le ofu. Ioe. Ia, a o le a le mea ua iloaga ai e tele lou fatafata? E o lou ofu. O ai na usuia lou ofu? O le isi lava faafefine o le matou nuu e igoa ia Alapi. Oi ua oo mai le tagata lea o le loomatua na fanau ia Alapi, na faaigoa ai lava lea e lona tina ma lona tama o Alapi. Ia lena la lea na ou sau ai pe se i faamanu ai pe i ai sau laau ae e i ai le laau leaga e le i faaaogaina o le laau fou lava lea e i totonu o le pusa. Ia e mafai la ona ou tilotilo i ai pe ae fia le tau. I ave ma au a maua sau tupe ona e toe sau lea e totogi mai pe a maua se lua tupe ma lou toalua. Ae ia o le a te au ae fai mai e lou toalua e le so toalua na o lou tama ma lou tina ma lou tuagana ma le ma le tama o lou tiga, le iloga le fia fai laau kerisimasi. Ia ona ou tagi loa lea, ou te tagi atu la foi lale a ou faalogo atu o u mai le maile. Ia, ia. Na ou fai atu, o le a la mea? Ae fai mai le tala mai o le matou maile lena o le toafeai ia. Ia oso mai le maile ou faalogo atu fai mai, ua togi e le tagata. Ia le maile. Ia le maile. O le a la le tagi ua e ua togi e le tagata? A o lea e faapea ua e oso mai e ai au. E ai oe. Ioe. Ia na tagi lava le isi mea. A ou vaai atu ua pe. Sole. Matua tele lava le faaletonu o le togiga a le tagata lea sole. Ia ou fai atu lea i le faatau lea ua pe lau lau Taifau. Lau manu. Ioe. Lau taifau. Ia o le tamaloa tagi ai a ou alu au ia ma le laau ua na aumai fua. Ioe. So nai ata ia na e amata ai. Ah, Ioe. Leva, ua fiti leva. Ua leva. E pei o le mea lea e ofo ai lou mafaufau taavao, o lou manatua. A lea ua 78 ou tausaga o le soifua. Ioe. O le alofa o le Atua. Aua ou te le mafai ona ou faagaloa le Atua leaga o lana meaalofa na aumai ia te au. Aua o le mafuaaga na ala ai ona ou maua le taleni lenei, o au sa ou faia le galuega lea e tau suia ai si ou aiga o le faatau salu. Salu lea, salu lima. Salu lima ma le salu ku. Ia o taimi na e tai seleni le salu lima ae fetal le salu ku. Ia, ia. Ae, e tu la le pasi i Fagalii ou savali atu lava i ina i Vaivase. Ma le tala la a lou tina fai mai ia te au, a ia o faalogo mai nai ou tuafafine, a uma ou salu, o le a vave sau falaoa sisipeni e ai ma sau paka. Ioe. Ia afai ou te savali mai Fagalii ae uma ou salu i uta i Tuanaimato, ou toe savali mai i Tuanaimato ou te sau e, ou te fatatau tonu mai i le taimi e fai ai tifaga a le vaega foi lea o Jerry Lewis ma Jim Martin. Aua o tama na na ou maua ai O faiaoga ia. Ioe. Ia ona ou alu loa lea faataitai i le mea o le faata foi lele uiga o tama ia. Aemaise la le tagata lenei o Jerry Lewis. Le poto o le tagata lena sole e fai ona leo sole. A faatoeaina nei le tagata sole, what do you want? You come from where? Ioe. Ia ae le o lena ou te faalogo atu ua faatamaitiiti. Good morning girls and boys. Ia, faalogo atu fai mai, hey, good morning teacher. Ioe. Ia ona ou alualu ai lava lea faapena. O le mea la lena ua na vave ai ona ou manuia i lenei meaalofa a le Atua, o mea o mafutaga autalavou. Ia. Mea ia a le Pope ma le Metotisi ma le LMS. Pei o mea na na ala ai ona ou vave ona ou iloa fai le kalegi. Ma lou manatu e le fiafia i ai ni tagata. A sole ae fai atu le mea, sole le matua mea lelei lava, tele ai ata tupe ma maua ai le manuia o si ou aiga. Ia ona ou te i ua le toe faatau salu. A ou alu lava lea fai nai au mea ia e maua ai, e sili atu la le tele o lau tupe e maua i lau mea lea na fai, i lou alu tilotilo ia Jim Martin ma Jerry Lewis. I lo le mea lea o le savali atu lava i Fagalii ae faatoa maua ai, faatoa uma i uta i tua e fai le tauga A ou alu atu nei i Samoa, e la e tutu lava salu ae o atu tagata faatau i le maketi i le mea na tatina ai i la aso. E pei, pei foi lele taavao malii e tau alu lou mafaufau i le Atua lea e te talitonu i ai. A. Ua ana le avatua nei la e le Atua ia te oe le meaalofa lea, e umi lava se taimi o lou ola na o le faatau salu lava. A. E umi lava faatau salu, faatau salu, e iu lava ina pe... A o le mea foi lele o le liliuina e le Atua ia te oe le meaalofa. Moi. Ioe. O ai le uluai tamaitai na muamua e mafuta i ai i mea i le taleni lea? Ia lea ua ta oo nei i le itupa o tamaitai ae pei se tagata foi lele o lea ua alu i ai lou mafaufau. O le teine muamua o le matou nuu. Oi, o si o tou lava nuu. Ioe, ia mea moni lava lea e tau o le o le toe lou o le ulu lata mai. A pei o upu a toeaiina. Ae lelei lava le ulu lata mai. E lelei lava e vave aua na o atu a koli mai faaaoga loa. Ia, alualu ai lava le soifuaga, alualu ai lava, ia, te i ua tau oo atu i nai isi nuu foi e, ia, e ta te tilotilo muamua lava po o i ai se teine foi lele agavaa mo au. Ia, ia. Ia ona tilotilo atu lava lea i ai, ia o le isi nuu na ou maua ai nai keneti foi a na ta manao i ai, ioe, ia pe na ta faaaogaina foi i le tulaga o le mafutaga. Ia o nai nuu lava na ou te alu i ai, ioe, ou te le tau atua ni nuu ne i te i ua faapea le, oi la ua alu le tagata lea fai mai ana ata i le tatou aiga. Ioe. Ae ia te au lava ia, e ala ona matou toe tetea ma teine nei, e mafua mai i matua. Matua. O le aia o le tama ma le tina o le teine i le maulugalii. Ou te le i ala atu i le toeaina ma lou matua na ou alu atu i le latama. Ia, e sao. Ioe. Se mea lava foi e faa-Samoa fai mai o le moli faiava e mu maka i le umu ma le aa. O le matua sese sole o lena mea sole. Ia ua ta sau nei la i inei, sole e faapena foi i le aiga o lou toalua lea na ma nonofo nei. E tau faapena foi? A, e leai se tau faapena, e matua faapena. Ea, ia. Na ou faasao lava i ai. O Amerika i nei. Ia. E te lua nofo la ma lou toalua, pule lava oe i lou toalua. Ae aua tou te aia mai aua leaga te i ua papa ai ni mea malolosi foi na le. Pa se mea, mu se mea. Ne i te i ua pa mu se mea, pasi se mea. Ioe. Ia aua o le upu moni lava ia, e tautala i le mea moni. Ia, ia, e le. Aua le alo fua le upu leaga o le mea na te faia. Ia ua iloa foi le ta polokalame e fasa i le vale a taunuu. Ioe. O na o mea sasao lava e. Mea sasao lava po o faavalevalea, faasasao pea i ai le au poto. Ia, o le mea lena, o le mea lena e tutupu ai faalavelave i mea o aiga. Tasi lena mea o lea e fasi ai e le tamaloa lona toalua. Ia. O le aia mai o le aiga o le toalua i le faiava. Ia. Ioe. Ia ma le isi mea lea e fasi soo e le tama le fafine po o le fanau, ia o le mea lea e fai atu e le faatonuga a o la ua pei e kakafiki mai i le faiava. Faafefea mea o le fafine gutuoso? O le fafine gutuoso. Na lua nonofo ma se, na i ai se taimi na lua mafuta ai ma se fafine gutuoso? E toatasi. Toatasi. Ae le i umi foi la ma nonofo. Ae leaga foi e pei e taliupu foi lele. Oh. Ua laki, lau tala moi lava la e fau, ai o, ou te le iloa po ua oti po o ola le fafine. Talosia o la e soifua. E talosia a o faalogologo mai i le tatalogaga lenei. O au na ou avatu lava le faafofoga a le atunuu. O au na ou tuua ou te, ou te faaveesea lona ao, tulou lava le, o le gutuoso o le fafine sole. Ia o fea se mea ta te fai atu i ai ae oso mai ma ana moto foi lele. Sole. Ua faapea a ua ia. Ia ua lua feiloai la ma Ieova. I, i. A o le mea ia, matua uma i ina ma lau faimeamalie i ina. Ae ua tua aveesea lava le tama sole. Ae tago le tiapolo e ege au. Sole. Ia na makeakia ai lava i le aso lena. Ae na ou faia nai uta i lau faatoaga. Na ma o ma le fafine i uta. Ae malie le mea. O le matou au faailiga kākā i Manono i le matou faaili lea e tau o le Sound of Music. Ma, na faaoso ai lea o le matou au faaili a au ou te alu i mea o tauvaga i se taimi foi na faatoa taunuu atu lava le tama lea o le twist. Ia, tama o Twisi. Ae, i lau paga la o le tama, ia, tailo foi ia Elvis pe Tama foi pe sisi i luga le isi vaega pei e alu faapea. E alu faapena foi na te vaai atu lava e pei e ata maalili atu. Ia vaai la i ai, e tapena matou mea na matou tataina i Faleu. Manono. I le fale o le faifeauga o lona toalua o le Salani. E igoa ia Lanu. Ia matou omai loa lea matou tata i ina, ae tapena matou mea matou omai matou tata i le 19 hole foi lea o Misimoa. Ae ou vaai atu ua savali mai ma le laitiiti lea e sau matou te omai i tai i uta i le vaa. A matou omai i le fale o Koti o le a tapena matou mea i le po i le aso Toonai. Ae ou vaai atu lava la e tapena mai ma le laitiiti lea, ou fai atu i le matou taitai fale, o ai na e sau i ai le laitiiti lena? E matua le iloa lava e tatou po o ai lea e alu i ai le laitiiti. Ae te i ua matou oo ua uma matou tataga i le 19 hole, ae ou vaai atu foi ua toe oso foi i le matou taavale e mulimuli atu ai. A o ma nofo la ma si alo o matai i solosolo. Sole. O lona uiga o le taimi lena ua fai lava lou aiga. O la, ioe, po ua toafa ea ona nai teine ua, ioe, sa ou faamalieina foi lea ta te fia mafuta i ai. Sa e faauo i ai. Ia ma ou faauo i ai, ma ou faamasani foi lele i ai ma. Ia, ae te i loa ua matou o lava lea i o i le matou aiga, ou te alu atu la, o la e ta le koneseti a le tagata foi lea o Ioane foi lea, lea ua. Ua maliu e foi si tama a? Ua maliu i le, na maliu i le 94. Ala sole, leva. Leva. Ia o le mea la ua tupu, ma o gagau atu lava au e tu o ke afe na matou fale ae afe atu ai ma le laitiiti. O faapea, e, o fea ke, ae fai mai, so ta te nofo. Ae leai ma sau tala na fai i ai, na o le twist le mea lea na fai. Sorry. Ae, ou te savali atu i ina i le potu o si ou tama ae fai mai, vaai lou, vaai le sefe po o i ai se meaai e O le igoa la o si teine lea na ma nonofo solosolo, o Leva. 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 Ae te fai mai, o Leva la e i o la e matamata i le koneseti a Ioane i le malae. O ou faalogologo atu e i ai le mea o le a tupu. E ofo atu lea ua nai ou tuafafine e toavalu. Fai atu lea, alu e moe ma teine la, ta te le moe, leaga o lea e matamata lou toalua. Leai o upu sasao lava manu o lea e faafofoga mai nai tina ia ma matou mafaufau. Mea moni lava foi o le tatou polokalame na o mea moni lava. Na o mea moni lava e faasa le vale ae faavalevalea sao lava. Ia, o le Aso Gafua la, o le taeao o le Aso Gafua fai le matou sipaga i le fale saipele ae alu atu lou tina valaau atu. Oi sa e fai pele foi. Ae, e feoloolo lava foi si au si au soosooa. Ioe. Ae ou te le i alu la i le maea na o le soosooa e fafo le faakamoe ai au tama. Ia ae te ua valaau atu lou tina, oi na Petelo. Ia o au lava na tali mai. La e o atu e taufetuli ma le isi aualii o Saipele ma Emelio. Mai, oi, o le a sau kamoea o la e fai fusuaga fie. Ui. O sole, fai loa e le aualii ia, fai tou sipaga, se i ou alu po o le a le mea lea e tupu. Sole au alu atu ua avatu lava foi le faafofogaaga Samoa aua o misa ia mea o fafine a e o i le isi fafine le isi fafine. Sole au alu atu ua matua malepe lava ia autafa o lau teine lea lea ua ma lea o le a ma nonofo nei. Sole. Ou te tamoe atu ua alu le fafine ma ave lana fanau i solosolo. Talofa. Ia ou faapea, ou fai atu loa, o le a la o le a le mea ua tupu? Fai mai ua ke fai mai po o fea ou te sau ai, ou fai atu, o au lea na ou sau ia te oe. Oi, le tala lena o fanu ke mau ai uka i le matou faatoaga. A ke ua alu atu e avatu le malaga a Lotofaga. Sole la e nofo mai le taulealea a Lotofaga ia le tagata nei a ua toatele si ana fanau. Ia ou alu atu lava lea o fai au mea ou toe foi mai ou te le toe manao e toe faatalanoa. Ioe. Ia aua e tasi lena mea e tutupu ai le mea lea o le fasi o le fafine o le tamaloa o le gutuoso. O le toe mafaufau foi lena i ai i le isi tamaloa lea na, a. Ia ma le mea lava lea o le gutuoso. Ia. O le fai atu e aumai se vai ae fai mai, ae ala e oo i ai. Ia. Ko ngā mea faapena e, a. E, o le E tailo i ai pe na e fasia sou toalua talu ona e soifua. Faale fiafia tele foi au i lena mea o le fasi toalua. A. Oh. A o le mea lea e tatau ona fai se tatala, mea lea mo le fuā. A. Fuā. E te le i mai lava, e te le fuā ai la i... E sa tele i lou tagata le mea lena. Leaga o lea ou te iloaina e tele ia tamaitai o le lalolagi. Ia, e leai se mea o le a... E leai se mea o le a e tago ai fua e fasi le fafine pe afai o na e te maua atu o la e talanoa ma se isi po o le a se tulaga e i ai a. Na pau lava le mea o au e alu atu loa o la e po o le a se la tulaga ua i ai. Ona fai atu lea, ave ma oe lou toalua. Ia. Ia foi la ua alu e toe sue se isi ou toalua. E le suegata le mea? E le suegata, sole. E suegata ai lau faipula. E sao. E sao au. Ioe. Ia aua e te alu atu iloilo le faipula. Ia, po. A o le mea lea o le tamaitai e na ona e talanoa ai ai te au ua fai mai, sui te pepelo. Fai atu, ana pepelo ke emoemo. A o faafogafoga mai le ta IT fua, le ta IT fou le, a, le, le a sau fautuaga i, i, i le itupa ia o tamai tama ia e faafogafoga mai, ioe, ma le, aua o le mea moni, pei e manaia e fai e, e, e le tupulaga lea laiti, a. Ia le A ua pei ua oo i tagata matutua o lau, o lau, a, o lau tupulaga, o lea e maua ai le mai lea o le fuā. E leai se aoga e fua ai. Ia. Aua e lua lava mea e i ai o le falepuipui. Ia, sao. Ia po o le alu pule i le ola. Sa i ai le mea na tupu faapena a o ou taitai i le matou ekalesia i le matou nuu. O le teine na alu lona toalua e lama. Ia. Ae sau si tamaloa, e le iloa po o fea mea la e moe ai le tamaitai. Ioe. Ae foi o lama ia i uka, mo mea o lama feepo foi ia. Ioe. Ia sau loa lau tama malama le taeao o le Aso Sa, alu si tamaloa fai le faapusa. Ae faatoa savalivali atu le lama a le laitiiti ai po o fea mea na lama ai. Pe na lama ula vai po o le a. E fai lava le omo e si toeaina, si tama ma... Ai la ua faalogo atu le tamaloa ua tiga le loto. Fai loa e lona toalua e o e lotu. Ai la e tilotilo mai tamaiti o le isi aiga, o la e alu le tamaloa ma le maea foi lea i uta e mulimuli ai loa tamaiti o le aiga. Ia. Sole, ae o atu tamaiti, ae o le ala e tete mai luga o le lalaulu ua nofo lau tama lea ma sisi. A ua tele la le alu atu o le tama o le teine fai mai ia te au i lau taavale la pe mafai ona matou omai i Motootua o lona son-in-law lea ua. Telaga, uma ou timaiga faafaifeau le tagata e le pupula mai ia te au. O le mea la na leaga ai le mea a le alii, ia aua foi o matou e i ai le suauu faapaia, suauu paia foi lele e faauu ai mea o mai. Ou te le i faauua la leaga seiloga o le mai sao foi lele, mai lava. A o le mea o le tagata e pule i le ola, e le faaua i le suauu, na o le faamanuia. Fai mai la le tama o le teine ia au e faaua, ou fai atu, ou te le faaua, leaga e le o se mai na mai foi lele, o le manao e pule i le ola a le alii. Tusa o le Aso Sa ae Aso Gafua fiu le aiga e sue, a la ua alu i Matatufu toe sisi ai le ua i Matatufu i le nuu lea o le nuu o si tamaloa. Ioe. E toe fai mai le aiga ia te au ma toe ave le CEO i le aiga ou fai atu, o outou. A o le mea lava lea o le fua. Le mea la lea o le fua. A o le mea ia ua sau ai le toalua. Toe sue se isi toalua. Ioe. E tele teineiti o le matou nuu na i ai e tatau foi ona alu i ai. E faapena le soifuaga. Ia au lava ia. Ae tailo i ai i lau Afioga aua o le mea ia ta te le iloa atua foi ni au polokalame na fai pe. Io, o au e E tofia ni au faipaipaga na fai? Tasi lava, tasi lava e. Oi? Tia le. Faapea oe e. Ia aua leaga e a foi na o ke kilau ia o le matua e aulelei lava sole. Sele. Leai, e la le ka news ia sau mai Samoa. Le kau mai ta news. Ai se ka kara mumu le pe fia ni au faipaipaga ua o lea ua uma ona tau atu au ia aua e tauaga motu le pa ua iloa. O le ula lea e nofo mai tatua o le matua. Se i la fai ka news. Fai ka news. Ia ona ta mai loa ka oo loa i ka ata tetele se i faatalie le tatou atunuu. Ioe. Samoa o le aso e tofa e masani ona tofa mo le tatou polokalame ma le failautusi. Ioe, le afioga i le failautusi o le tatou Vaega Faaupufai o le FAST, ia le fetalaiga ia Vaa Aoao Peitai. Ia, nai fesuiaiga foi nei, ia, o le polokalame foi lea o le taulogologo Amerika, lea na tuu e amata i le 6 i le 7, e pei o le mea lea ua i ai se fesuitaiga ioe, ona o tatou polokalame ona o lo o feagai le faifeau ma maliu, ioe, maliu o si ona father-in-law o le tatou Malo mai Samoa, ia, o lo o faatafagasegase, ua le mafai ai ona maua se feiloaiga i lenei aso, ia pei o le mea lea ua toe tau fesuiai ai le tatou polokalame, ia, ae le mafai lava ona aveesea le fia le naunau pea e tautua outou Samoa i so o se tafa o lenei lalolagi. Tatou tala mai Samoa, ia ona foi mai loa lea. So se polokalame, so se mea ma te talanoa i ai ma le afioga i le auauna nei, e taumafai lava ia i ai se faleaoga i tua atu o mea pe malie i lau faafofogaaga, e le faapea na o se malie faasamasamanoa, e malie ae aumai ai lona faleaoga mo lau faafofogaaga ma au, faleaoga mo au, ia ma tatou uma. Ae mo le taimi nei, lea la a tuu atu se i aumai tatou tala fou lea ua taunuu mai, ua ou vaai atu ua taunuu mai a tatou tala fou mai Samoa, ia ona avatu ai foi lea o ata matautia, ioe, a le tatou a le auauna a le Atua ua tatou feiloai i lenei afiafi, ia aua lava lau faafofogaaga, ia ma maua ai foi sau ata, a o tua atu o lena ata, ia maua se faleaoga, o le mea sili lena ona taua. Usi mai lau faafofoga. Faatalofa atu le siufofoga o le taeao fou mai Apia lenei foi itula. O le 90 tausaga le tagata pito sili ona matua o le tatou atunuu, lea ua faamauina le maliu ai i le faamai o le Koviti-19. Mai faamaumauga a le Matagaluega o le Soifua Maloloina, o le tinā matua lea e 90 tausaga ma le isi tinā e 63 tausaga, le toalua fou ua maliliu i totonu o le 2 aso talu ai. Ua oo atu ai i le 9, lea ua faamau aloaia le maumau o soifua i le faamai tele. E le o mafai ona faailoa faalauaitele mai faamatalaga auiliili o gasegase fou ua maliliu. Peitai i totonu o le 48 itula ua mavae, e 427 tagata fou ua faamauina le pisia mai tua. 12 o nā gasegase o lo o taofia ai i le falemai, 3 o lo o i potu tigaina le ICU i Motootua. I le faitauga o tagata aafia i le siama talu mai le aso 17 o Mati, ua oo atu i le 4,029, ae 32,650 suega na fai o le siama talu mai le aso 4 o Aperila. O lo o faamanatu mai pea i le atunuu lautele e tautuana e faaeteete ma tausisia fautuaga e pei o le fai o le tui puipui, nofo i le fale, faanofoesea pe a ua faalogo atu ua mai, fai le talifofoga ma ia faamama siosiomaga. Ae o le tui lava ia o le auupega malosi o i ai e tetee atu ai i le faamai. Mai faamaumauga a le Matagaluega ua oo atu i le 123 tagata na taofia i le falemai talu ona pepese i tua le siama i le aso 17 o Mati, 99 ua tetea i tua. E le fou le tufagatupe a le NPF lea ua fai i le vaiaso nei. O lana masani ai lava lea i tausaga taitasi. Peitai ua sui le latou faatatau o le 2022, sui le faigamalo ma sui ai foi ma le lautele o le alofa faasafua o le NPF. Ua atagia ai le mulimulitaia lava e le Faalapotopotoga o le faamuamua a le faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, o le ave lea o le faamuamua i tagata o lo tatou atunuu. Ua le gata ina tufa atu tupe i le aufaisaofaga o le NPF, ae ua aofia atu ai nei ma Faalapotopotoga Tumaoti, ae o tama ma tinā matutua ua penisiona soifua, ua avatu i ai le tai $50 a le tagata mo le na o le masina lenei o Aperila. O se faasiligamalosi na saunoa ai le tinā matua ia Ului Iupati, 92 tausaga o le soifua i Falelauniu, e faafetaia le faigamalo a le FAST i le faaopoopoga o lana faamanuiaga mo lenei masina. O lana $50 ua faaopoopo le isi foi lena faasiligamalosi ma le fiafiaga mo ia, a o taumafai ai e aloaloese mai le faamai, e le o iloa pe tau ma ni a gasologa o le olaga nei. Na ia saunoa ae faafetai i fanau a Samoa i a latou galuega fita. Ua tofutofusia atu ai tagata matutua i le faasoa o lo latou galulue. Na ia faafetaia foi le Pulega o le NPF i le lufilufi mea lelei ma momoli atu ai faamanuiaga o le Eseta i tinā ma tamā matutua uma lava o maua a latou tai $50 i le masina paia. Ua faasalaina e leoleo le Samoa National Lotto i le $10,000 ina ua solia poloaiga o faalavelave tutupu faafuasei. Faamaonia e le Sui Komesina o le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui Auapaau Logoitino Filipo ina ua tatou fesiligia na ia saunoa na lapataia lava le ofisa lea i le vaiaso talu ai e aua ne i faia se latou taaloga ona o lo o faasa i lalo o poloaiga o le SOE ma e 2 a latou tickets na ave i ai e tai 5,000 le sala i lalo o poloaiga 6 o lo o faasa ai le tatalaga lea o taaloga. Ma e le i maua se fesootaiga ma le Pulega o le Samoa National Lotto, le Susuga Tuala Siaki Tuala. Peitai, e oo mai i le aoauli o le aso 22 o Aperila, ae o faalauiloa mai le faasalalauga faalauaitele a le Loto, o le a tapunia lo latou ofisa amata atu i le aso Lulu mo le taimi o lo o i ai le Level 2. Ma o le a leai ai se loto e se'i i le vaiaso lenei, leai foi ma se TV Bingo. E faasilasilaga o taua ai o pepa uma o le loto ma pepa o le TV Bingo ma pepa o le ponesi ua uma ona faatau, o le a faaauau atu i le isi seiga o i luma o le loto. Peitai, e le i tali le Sui Komesina ina ua fesiligia i le tulaga na afua ai le o i ai o leoleo i le po na se'i ai le loto, po o le Aso Toonai ua tuanai, faapea o le mix up na oo ai leoleo e vaai le seiga o le loto i le Aso Toonai. Aso Toonai lena e 2 faaiuga eseese lea na faalauiloa ma tele ai le faitioga i tagata taaalo ma oo atu ai lava i luga o sootaiga televave faamatalaga. ae aso gafua loa faalauaitele mai le faatoesega a le Samoa National Lotto ona o le lua o seiga eseese talu le fesetaʻi na tupu. Ma taua ai Auapaau, le oo atu foi o faasea se vaega o tagata lautele i le Ofisa o Leoleo. O lo o tulaga silia lava tupulaga talavou o le tatou atunuu ua aafia i le siama o le Koviti mai le 25 i le 29 tausaga le matutua ua silia le 400 e ua aafia i le siama. Ae ua silia foi le 300 i latou i le 20 i le 24 tausaga le matutua ua aafia. Faapena foi ona silia le 300 le vaega e 30 i le 34 tausaga ua matutua. Lata i le 300, 35 i le 39 tausaga le matutua ua aafia i le siama. Ae mo fanau laiti, mai le pepe i le 4 tausaga le matutua, tusa o le 200 i latou ua aafia i siama o le Koviti. Ma ua tupu ae foi le numera o tagata matutua mai le 65 tausaga i luga ua aafia i le siama mo le taimi nei ua silia le 200. Ai faamaumauga o le tuiga, tagata mai le 18 tausaga ma le agai i luga le matutua, o le aofaiga o i latou e tatau ona fai tui puipui e 121,891. Peitai, e 121,229 i latou ua uma o latou tui muamua, 111,240 ua uma tui lona lua, ma le 48,475 ua fai o latou boosters. Le vaega 12 tausaga agai i le 17 tausaga le matutua, e 27,880 tagata e tatau ona fai o latou tui puipui. Peitai, o lea ua oo atu i le 27,170 le vaega ua uma ona fai tui tusa o le 97.5%. 23,000 ua uma ona fai o latou tui lona lua, ae le i ai se isi ua faia sona tui lona tolu. O le vaega lea 12 tausaga i le 17. O le 5 tausaga i le 11 tausaga le matutua, o le aofai o i latou e tatau ona fai tui puipui e 40,600. Taimi nei, 37,390 ua uma tui muamua, 2,700 ua uma tui lona lua, e le i ai se isi ua fai lona tui lona tolu. E tusa e 40,127 le aofai o fanau 5 i le 11 tausaga le matutua ua fai o latou tui. Siufofoga o le taeao fou mai Apia lenei foi itulā, manuia taualumaga o lenei foi aso. And it keeps right on the hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. E au Rupio's Tuna Market i totonu o le aai o Long Beach, o loo maua ai o le taumafa Samoa, tale mamoe, supo mamoe, apa palusami, ofu palusami, moa tunu ma siusiu pipi, sapasui, sosesi, povi masima, talo ma fa'i. E faamalieina lou loto pe a e fio atu ma tala atu o aao i le L Rupert's Junior Market i totonu o le aai o Long Beach i le 5210 Long Beach, California 90805. Telefoni 562 247 1988. Every minute of the day, every hour you're away. Omi omi te tonu lau o luau Vai le te te se nei mai mau A fifi malu o le tama Vai le lau ulu nei matalatala Le lau fai whapito i te tonu Vai i masai pape o se pomu Le la mai loa o le tama se whaala i te Ngā pese ange so le ngā leo Sofia ai le me maua ali. Talofa e. Ia o le alo manatu lenei taimi. E, ma, ka ki koe mangatua ia, ia aso foi o ka fai faapusa i Samoa. E moni. Taimi o le, ia aemaise a le tama le, ia o le matou aiga e 100 a popo e fai ai le Oi, palusami. Ia o lea ua tatou i nei atunuu. Ia. Ioe, e pau, e ke tau silafia se fale mo i O lena foi la tau valaau atu ia oe, pe te silafia le fale lea o le Auriupe Tunas Market, le i luga o Long Beach, ma le 52. E maua uma ai mea ia? E maua uma i ina se te alu atu uma na le Auriupe's Junior Market i totonu o le aai o Long Beach i le 521 Long Beach Boulevard, Long Beach, California 90805. O lo o maua ai o taga talo Samoa, tago talo Fiti, pusa mamoe, pusa fai, taga raisa, ma taga luau. E faamalieina lou finagalo ma lou loto pe a e afio atu ma tala atu aao i le El Rupio's Junior Market i le aai o Long Beach pe valaau i le telefoni o le 562 247 1988. El Rupio's Junior Market. Ia, o tatou nisi na vaega o tatou faasalalauga faapisinisi pei ona outou faafofoga mai i ai, ia ma tatou tala fou mai le tatou atunuu o Samoa pei ona tapenaina mai, aoaoina ma tuufaatasia, ia ma tuuina atu i outou maota ma laoa e le tamaitai le Afioga ia Leilua Amesene Tanielu. Ioe, se taimi foi ia ona toe agai mai lea o le tatou sui, ioe, po o lau paaga i lenei vaega o le afiafi, ia aua lava le faafiafiaina o outou finagalo. A o ni mataupu e ma te talatalanoa i ai, vaega mulimuli o vaega ia o faasalalauga faapisinisi, o le vai lea o le Asia. O le Asia pei ona outou silasila mai i ai, ia ma lana, ma le cream lea ma le, ioe, le lana o le gel, e tau o le gel e latou. Ioe. E i ai le taua o le vai lea Samoa mo lo outou, talitonu foi na ua toatele i tatou ua, o le vai e i ai lona sailiga faasaienitisi, e i ai lona science behind, behind it, behind this product. E malosi lava le talaaga po o lona science i tua o le faamatalaina o le vai lea. E mataulia foi i tatou na e masani mai i aoga, ia pei so o se tagata na masani mai le aoga o le science, o le health, ia o le pei o nai tatou amata mai ai, ia i ai te faalogo ai i mo mea o neutrons, o atoms, pei o mea uma faapena, o molecules. O le talaaga la o le vai lea, le molecules lea i totonu o le vai lea, aua o le igoa atoa lea o le vai, o le Asia Redox Cell Signaling Supplement. Ioe, o le supplement, it's not a medicine. O lona talaaga i tua atu, o le science o lo o i tua atu o le vai lea. O le vai e i ai e faapea, e signal, e signaling, o le kau ai o le signaling molecules i le vai, e ola, e faapea e ola i totonu o le talaaga la o molecules lea, na o le lua lava mea e maua ai, o le tino o le tagata ma le asia, ma le vai lea, lea i totonu o le fagu lea. Ioe, na o le lua lava mea e maua ai le ituaiga molecules lea o totonu o le system o le tino o le tagata ma le vai lea ua ou faamatala atu ua taua o le asia. Lea e te vaai mai i totonu lea. Mo lo outou silafia pea Samoa, le taua tele o le vai lea aua lou, e pei o lea e faamalie le maavatuga. Ioe, taavao ua 10 tausaga, ioe, pe a ma le 10 mataulia, o le vai e le i leva pe o le 10 nei tausaga talu ona aumai le vai lea i fafo mo lo outou soifua maloloina. Fai la si umi ona taumafai tau ia taavao i le vai lea, ma o lana molimau lea i le vai, e malosi ai lona tino, lelei ai lona mafaufau, ia, lea lava la ku ke witness ina lana talanoa atu ia te oe. O le isi 78 tausaga, ua leva na alu, ioe, ua leva na leiloa le memory, ua leva na galogalo mea. Ioe. Ae faafofoga mai nei toe faamatalaina o ana ata tifaga tuai, o lana tuugavaa, pei o mea ia na masani mai. Leai se mea o ela i le vaai. Leai se mea o ela i lona finagalo, ou te le selu le, ioe. A o le faatoa 60. Ae se vaai le eseesega ma le 78. O le mafaufau, o le manatua o mea e oo i igoa o tagata. A o lea la faapea lana molimau, o lea atoa ai ma lana tatalo i le Atua, ia, ma ana anapogi. Lona uiga la, a faapea o lea te inu le vai, ia o le faleaoga lea mo au, e le na o le inu, ae inu ma tatalo i le Atua. Ioe, ia fesoasoani atu, ioe, outou ia e i le vai lea, ia o lena. o lo o i Niu Sila, o Ausetalia, o Amerika, o Hawaii, o Hong Kong, Taiwan, o Saina, o atunuu uma o le atu Asia, Mexico, tele atunuu o le lalolagi lea, ua matua popular lava le vai lea. Ioe. A ia manatua, e ala ona tau faapena o le molecule signaling, e signal, e signal, e lona uiga e pei foi le mea ke pei e foliga mai o le negative ma le positive. Ae vaai le mea o le battery o le taavale. A faaola a pe, na avatu lea o le isi e taumafai e tuu le positive ina ia ola, e faapena la le uiga o le vai lea. E to revive, restore, rejuvenate ia cells o tatou ua mamate. O faapea mafaufauga o fomai, e ala ona tupu mai o tatou tino, ona o le tele o meaai e le tatau ona tatou ai ai, ia e le gata o meaai, o le tele o le ava malosi, o le caffeine mai mea o kofe, o ti, o mea uma faapena. A o le faamatalaga sao lava, o le natural, once we grow older, mo le silafia, tatou te matutua loa, ae alu ifo i lalo le percentage o cells po o musele o tatou tino. Remember, o tatou tagata ola from head to toe, e fausia le tagata ola i musele po o cells. O cells la ia e tatau ona soifua maloloina ina ia mafai e tatou ona umi le soifua ma le ola. Ae afai ua mamate mea ia o cells i totonu o tatou tino, o le vai la lea e te inu ai i le taeao ma le afiafi, ona toaga le inu le vai auli, H2O, H2O. Le water e tatau ona e toaga e inu. E te le toaga loa e inu le vai auli, e le aoga foi la le vai lea. To be honest with you, this one goes with the H2O. Ioe. Ae silasila mai oe o lo o inu le fagu lea, o le tele o le fagu lea. A faapea ua empty se fagu ua uma ona e, at least e te faatumuina le fagu lea i ni vai auli pe lua pe tolu i le aso. Ioe, na e inua lea i le aso atoa le fagu vai atoa e te utu faatumu pe a empty, pe a uma ona e inuina le product lea i totonu, le vai lea i totonu, ona e tago le faatumu i se vai inu, vai, e le o se vai suamalie, le vai auli. I le fagu vai auli, faatumu lelei le fagu lea, e te inuinu lava la i le aso atoa, faalua pe faalua ona faatumu le fagu lea, na iloa loa laia lea, na la ua work. O le faamoemoe, o le vai lea e fesoasoani i le asia, e na te aumaia i fafo ia dead cells, ia po toxins, e na te flush mai ia toxins o totonu o tatou tino, ioe, e ala i le feau vai, tulou, ma le feau mamao, ia e faapena foi i lou laualo, e tatala ai foi lou laualo ma masani foi ona e alu i le faletaele ma tulaga faapena. Se taimi foi, ia ona fesoasoani mai lea o taavao e faamatala o le taeao, e te inuina le taeao a o le i faaaogaina le toothbrush. O le afiafi, e te le sauni loa la e moe, la e taoto e malolo, inu loa. Inu loa ona e malolo ai lea. Ae mai le taeao i le afiafi, inu le faguvai aoauli. Alu ese ma le kofe, ioe, once in a while, ia le, pe a faapea e te fiafia tele i le kofe, e le tatau ona e toe inu ai i aso uma, tailua, taitolu o ipu kofe i le aso, ioe, once in a while. E faatasi i le vaiaso, faapena foi le soda, le mea suamalie. Ae le o le taumafai o tatou e inu faapea e te ai i le mea e gata ai lau ai, e te ona i le mea e gata ai lau ona, e te, ioe, e te inu kofe i le mea e faamalieina ai lou loto, ae aua le popole o lea e i ai le asia, e sese. E le work i ina le asia pe a faapea tatou te faalagolago pe ai le fasipovi masima 7 days a week. Ioe, leai e sau faatasi lava le asia e aumai faatasi ma le discipline, e discipline ai lou soifua ma lou ola ma tatou uma, ona faatoa iloa lea ua aoga le vai lea. A o le mea manino, lea ua ma talanoa atu ma le 78 years old, tele ia tausaga. Faafetai i le Atua. Ae faalogo mai e alu atu le fofoga o taavao i mea televave le tautala. O au e alu alu le tautala, le isi taimi fetoi, fetoi le tautala. Aisea? E galogalo mea. A lea faatoa 60 tausaga. A ua oo nei la i le 78, just imagine, o le a la le ituaiga tagata e i ai au i le 78 tausaga. Ae faafetai, i ai lau asia, lea la ua fesoasoani mo i tatou uma e taumafa i le asia, o lea ua ou tautino atu, ua aoga mo au lava ia. A faapea e le aoga ia te oe, ia aua la. E ala ona le aoga ia te oe, e te inu, ae le, e te le inua le vai auli. Ioe, faatoa aoga lava le vai lea ia te oe, pe a e inu ma e toaga e inu. A uma lou vaiaso e tasi e te faalogo atu e alu atu ma le ipu, e te faalogo atu e le o respond mai le vai lea ia te oe, then double doses le taeao, double le afiafi. Ioe. A o le vai aoauli, le ki atoa, le vai auli, o le ki atoa o le vai lea. E te inu loa na o le vai lea ae te le inua le vai auli, e maumau le taimi. Sili ai aua le toe faataua le vai ma aua e te toe inu ai. Ioe, o le tala tonu lea ua avatu. Le vaega tau valaau mai i le telefoni, se i a o faafogafoga mai se isi aumai se telefoni mai Niu Sila. Telefoni i inei i Amerika, o le 562, ia vaai la e oo i le telefoni lea e tau galogalo, 562 370 0062, valaau mai i le telefoni lena. Ioe, 562 370 0062. Toe faafofoga mai, mo Amerika lava ia ma Amerika Samoa, 562 370 0062. Ia, o le mea lena e faagata atu ai le ma talanoa atu i mea o faasalalauga faapisinisi, ioe, Samoa i lau faafofogaaga, ia o lea foi la, ia se i e faafetaia nei ia le tatou tamaitai fai news ma amata atu ai le ta polokalame, ia se i faafiafia le tatou atunuu, o lea foi ta te vaai atu lava o lo o, Ua leva ona e masani ia Leilua? Ua fai si leva, ua ou te alu atu o la e galue ia le afioga foi i le leitio lea, le alii lea o Corey. O Corey foi lea Kai. Ia na ou alu atu loa lea matou lua ma le alii lea o Enoka, ou te le iloa po o toe faigaluega Enoka i o, aua o lea ou te le o tilotilo atu lava na o le alii lea o ai foi o o ai foi lele o le vaega lea e fai mai le polokalame fou ia a le leitio lea i Savaii i mea o pese tuai foi ia a le atunuu. E oo foi ma Aitu ma Fono ma Aitu. Aua o le aualii lena na i le TV. Ia. Ia, o matou ia o le radio mai Sitene lea o. Ia o lau la talitonuga, o le molimau lea na e molimauina ai le vai. Ia, ia. E le o se molimau pepelo lau molimau. Leaga ua ova au i le 20 tausaga ona ou inu mai le 93 i le vai lea. Ia. Ia, o lea la ua faamatala atu e le Afioga ia Tuilaepa le uiga o le lou tagata ma tulaga o le vai lea ma faatasi ai ma le tatalo ma le anapogi. Ia. Aua ne i faapea na o le vai lava ma mea ia sa faamatala atu e fofoga atu e le Afioga ia Tuilaepa. Leai, faaaoga ma le vai auli. Ioe. Ia. Faaaoga ma le vai auli, aua afai na o le vai lea. Ia. Ia ma faaaoga au fualaau foi ia lea e aumai e le fomai i lou... Aua le tuua fualaau. Aua le tuua. Faaaoga uma lava mea na, a o le vai lea lea ua ou talanoa atu, ia, o lena ua outou sagai mai i lou tagata ma tulou. Malie lava. Ioe. Lea ua latalata i le 80 tausaga, ia a o lea lava e manuia lava i le alofa o le Atua. Ioe, e le faapea o le alofa o le vai, leai e o faatasi ma le alofa o le Atua. Ioe, ia aoga le vai i lou soifua, ia faapea foi o ma ola ma le Afioga ia Tuilaepa, tulou. Ioe, o le aoga lena o le tatou tapenapenaga i le olaga lenei, pe afai e te alofa i lou soifua. Ae afai lava, ia pei foi la o le faamai lea e tupu nei. Ioe, a le faia sau tui, ia ona e iloa lea ua puupuu ia lou soifua i le lalolagi lenei. Ae a e alu e fai au tui na ma e taumafa i le vai lea, ai, ou te le iloa la faamatala atu le isi mea o le a foai atu e le Atua ia te oe. Ia, ae aua ne i e faapea na o le inu lava o le vai ma e taumafa po o a au mea e taumafa, e pule lava oe i lau taumafataga. O le vai foi ia e te faalogoina lava e le faapea a tasi lau fagu ona lava ai lea. Ia. Leai, alualu ai lava. O la ou te faaaogaina lava le vai i le taimi lenei mai le 93. Ia. Ioe. I le 1993. Na ou tau, na ou inu ai le vai lea. Fai si leva, a? Ua fai si leva. Ia moni lava la ua toesisia mai ua matua le tino foi lele, a o le vaai ma le tautala o le matua saosaoa e tailo foi i le vaa foi lea na ave toe ave e Samoa i tai o Tuilaepa pe tutusa ma lau. Tai pei o le tala foi lele, a? Ioe. Malepe lava le tino a o le afi. A o le afi lava ia o le matua malosi lava o le afi lea i ai. Ioe. Ia o le mea lena na ou fautua atu, ae pule lava Sitafune i le la o lona vaa, aua o le tamaloga o le Ukulei ia. Ioe. Lea sa, sa fai ona vaa tetele foi lea. Sitafune. Ioe, Sitafune. Ia e pule lava la Sitafune i le la o lona vaa. Ioe. E le aoaia e Laupua Tamafaiga, a o le alofa atu. Ia. Alofa atu. Ia e alofa foi e talia mai sia maua talosaga lea. E le o se mea foi lea e sue ai ni ma tupe, a o mea e sue ai le soifua o le tagata. Ioe. E le e sili lava le tupe i lo le soifua. Moni. Ioe. Sao lelei. Afai la e te soifua i le vai lea ma e tatalo i le Atua, o lau tautua lena i le Atua. Ioe, ia aemaise le Ekalesia ma le aufaigaluega a le Atua o lo o aumai pea timaiga mo lou soifua, ia aemaise le faamai lele. O le a lou, le a lou, le a sou finagalo i mea o le tagata faafiapoto? I lou lava manatu i ai, na o le vevesi. Ia. E vevesi ai ia mea o ni mafutaga foi lele fiafia ma ni mafutaga fealofani. Ia. Le alofa. A o le mea lea o le tagata foi lele e faapena le olaga, e le umi ae fusu ma le isi. Ia. Sa i ai le tagata sa siisii i aso la, na mamisa i le mea lea o matotogi. A o le tagata talu lava ona alu i mea o tauvaga ou te le i vaai lava o maua sana pine auro. E le pine auro? E leai se pine auro. Ae fia misa? Ioe, ae a fealu lava lau tama i Apia sole e faasausau ai, ae vaai i le alu a le tagata sole pei ua e vaai E laa faapea. Ioe, tailo foi i le alu a Rock lele e alu ai pe tutusa ma le alu a le tagata sole. Ae te i ua fesili mai le alii ia au i lou totogi i au mea ia ou te fealuai ai. Ou fai atu lea, o le ma totogi ia Masumeo e 15,000. Sa i ai la le ma malaga na aumai i Tutuila i le suega tupe a le aufusu ma le suega tupe a le ausoka. E toafa la le matou malaga. O e fai mai le tama, ua tele tele lua totogi. Ou fai atu, o le mea o e totogia maua po o totogi maua e le faalapotopotoga a le aufusu ma le ausoka. Ae fai mai, na o le pau lava lena o lau tala, ua tele tele lua totogi. Ou fai atu, ia vaai oe. A e alu i fonotaga ia e fai numera a le au siisii ma le au taaalo, o le a le mea e te alu ai ma ave lau atalii ae tuu lau failautusi, aua o le failautusi e tatau ona alu ma oe e tusi mai lipoti o mea na e te alu i ai. A o le ave o lou atalii ae tuu le failautusi, o lona uiga o mea la e tau mai o e te lua le omai tau i i ae aumai mea na e aumai, a o tupe a le Malo lea e te lua o ai. A o maua la, e matou te sue mai tupe e faaleleia ai le faalapotopotoga lea, ma toe maua ai lava ma ma totogi i le mea lea. Ia ma upu ia e fai aua a toatele tagata, ia ua tele foi le seleni. Ia ona aveese lea o tupe a le sosiaete ia ae aumai maua totogi i i, aua lea matou te o lava maua e sue matou tupe. E te le o totogia la maua. Oi a vaai i le tu i luga o le gata sole ae faaali mai ona uiga na faapea e sau loa sii au ae totogi au e fafo, avatu lava le faafofoga o Samoa. Ou fai atu, ae aua le taofia se toeaina pe afai o la e manao e sii au. Afai e manao e sau e sii au, ia ona sau lea e sii au, e le faapea o le a ou tutu, ou te tago foi e sii oe. Sii mai sii atu. Ioe. Sole, o le mea lena lea ou te fai atu ai, o le toatele o tagata loto faapea, pei e faapea e malolosi ma e tele mea, ae ia te au lava ia, e po o le a le tele o tupe a le tagata, e manao lava e faatele lava ana tupe i le makaleni lea. Ioe. E faapena uiga o le tagata Samoa. Aua i le mea na ou alu atu ai i lau aluga muamua i le 81 ae fai fua e lua foi ia Tupua ma fua. E na ou tau saoa i ai lou totogi i si tama foi lele o Laauli, si toeaina o Polataivao. Ia ma si tama la lea o Avalogo foi lea sa President i le bank lea i aso la. Lapoa. Ioe, Lapoa lea e sau mai Solosolo. Ia ma si teine la lea o ai foi o le tuafafine o le alii lea o Tupou Tamasese lea o Efi, Sitene o Filauia. O laua na na la faia price o le fua a lona tuagana. O le mea la e fai ai lau tala, e mea o tagata faapena e lotovale. E le se tagata lelei. E taumafai lava le tiapolo e faaauau lava lana taleni lea e faaoso ai e faataunuu le mea la e manao ai le tiapolo. Ae galo nimo ia le tagata lea le Atua sole. Ioe. Kai loa e sau faafofoga a o lau tala sao lava lea e tau atu. Lea o lea ou te taumafai ta te talatalanoa i mea ia e feagai ma le lalolagi i le taimi nei. Ia, taoto ia lenei atunuu ta te nonofo ai. Ae i ai le aoga o le atunuu lenei ta te nonofo ai, e aoaoina ai taua, e mafai ai ona ta vaai i isi o ta tamai atunuu. Ioe. E pei lava o le mea lea e tele i ai le vaai o le taimi o le faamai. O le tulaga foi lele, se i se taimi ona aumai lea o se ata tifaga a taua se i faatalie ai le tatou atunuu. Ae pei o mea ia, o le tele lava o taimi ou te talanoa ai i le atunuu i mea ia, o le mea foi lele o le nofo o tagata la i Samoa ma faapopole loto o tagata Samoa. A ia manino pea le atunuu, o le faamai lea. E le se faamai e sau na e alu na o Samoa pe na o se atunuu. O le faamai o le lalolagi atoa. O le faleaoga la lea e taumafai e tulei pea i le tatou atunuu faafogafoga mai Samoa. E le o le faia o le lockdown, e le o le, e le o le faia o se isi lava mea, a o le usitai o le tagata. O le mea sili la ona leaga, o le mea lea, o le popolega taavamalii le mea lea e popole i ai le tatou tautua ma le auaunaga. O lea na atoa i le vaiaso lea na tea nei, le aso 9, atoa i ai le tausaga talu ona uma le faiga palota a Samoa. Te i ua atoa le tausaga. A o lenei lava e fai tau, e le i tupu muamua ia Samoa. E le i tupu. Never. Moi. E le i tupu muamua ia Samoa se mea faapea. Moi lava. A o le mea pei o le mea lea ta te talanoa ai, e le alu ifo i lalo le mea e tau o le lotoleaga. E le alu ifo i lalo le mea e tau o le fia sili. E le alu ifo i lalo. Ae taumafai, ua matua maulalo, pau maulalo lava. Ioe, ae le mafai ona aveesea le mea o le toe fia tulai mai. O le a sou finagalo? Ia, manatua foi le tala a le Tusi Tuilaepa. O le so o se tagata faamaualuga lava e pau ae lava i lalo, paua maulalo. Tatou vaavaai ia Tavita ma Koliata, aumai e faataitai ai le ta faamatalaga lea. Na alu atu Koliata e manao e matua e fasioti lava ia foi ia Tavita. Fai atu ona ofutau ma pulou ua mea ma... Manaia. Ioe. Ia ae vaevae la le mea na maliu ai se tama. A o le tagata e lapoa koe maualuga, masalo e laitiiti le faaalo o le fale lea i le maualuga o le tagata. I lau vaai i ai, ua... Vaitaimi lea o outou? Ioe, vaitaimi lea o matou. Ia, ae vaai la i le mea valea na fai e le alii, a sau ma lana tao ma tulou lava le faafofoga ma lana talita ma lana pelu na sulu i autafa. Ioe, toeitiiti oo i le malae vaalele le umi. Ioe. Ia, a sau lava fai mai le tala a Tavita, aua o le tamaitiiti lea o Tavita, o le tamaitiiti o le matou nuu. Ioe. Ia ou fai atu loa lea ia Tavita, e te iloa Maimau le taimi. E maimau ai le taimi, aua e te toe alu fua i ai. Ua pei e pisa ia le tagata faamaualuga ia. Le au Filisitia ia. Ioe, le au Filisitia lea, aua o tagata nei, ae se na o le lapopoa o tagata a toe fai atu. Ia aua o latou nei na faavaea le nuu lea o Filisitia. A o la e matou te i Ierusalema. Aua o lea ta te faalogo o tama le tipi ia tama ia a. O tama ia e le faamama. Ioe, tulou o le upu e to ia. O le mea la na tupu, sa fai mai ma Tavita i talaga o le latou fale aua e i ai si tamai alia na i tafatafa o latou. Ma leaga o le mea pei se solosolo, faapea oi se mea o se Pei se faga meimei. Se mea se mea o se foi lele e vilivili a le tama ma sau mai ia. So le au e le i atoa se 5 minute au faalogo mai fai mai ua pau Koliata. A sole ai ma mai vai le tae o le ulu. Ia, ia. O le mo le ua mea. Maa foi e le vai o solosolo. Ia. Io. O le maa o le, oh. O maa vai foi e. Maa vai. Ia, kama, kama malo, kama kukua, kama. Ia vaai e tasi lava le maa na togi e le tamaitiiti le, ia a pau o le 14 ea tausaga o Kavika. Laitiiti. E laitiiti ia. Ia ka na o matou atu au fai atu Koliata, o a mai oe. A na fai mai o Koliata, ua ou lavea. Ei, le a le leo o le tamaloa nei. Ioe. A ke au ua vaai atu au ua gau le le ulu o le tama ua vaai atu au maliu le au Filistia Ka fefe la se lauava. Ae. E ke loa, ua ave i o i Sala i Filistia fai ai Fai le lauava. Ioe. E le i mai maua ma se mea na ave na pasese mai na Filistia ia le latou tama ua e. Ia e kogi nai solosolo i gamu. Ia. Ioe. Ae, ioe, e matou te o atu sole ae vaai ai ua na o le vae lava la e luelue mai a o le gutu ia ua matua oti lava. O le mea la lena ou te fai atu ai mo le tagata faufau faapena, e manao e lepeti se mea foi lele la e manao i ai, ae galo ia te ia, o i ina e maliu ai. E le maliu la i le tino, ae maliu i lona agaga. Le agaga leaga lea e taumafai lava le tiapolo e afei ai le mea lea e manao ai le tagata lea a. Ae ia te au la ia, ae a pe a alu e te tootuli tasi lava ma e tatalo i le Alii, po o le a se tali mai a le Alii i lau Faaitiitia ai le mea. Ioe, e tuuese ai le mea lea o le lotovale. Aua e tau lava e au ia o le lotovale ma le pei foi lele e fia faamaualuga. Ia. E manao lava ia maualuga lava ia ae. Ua e talanoa nei Tavamalii i le tala lea ia Koliata ma Tavita. Ua ou manatua ai lava si faifeau foi na ou faalogologo ai, ou te le tau atua le ituaiga. Ia, ia. A o le faifeau la e vave lava lana tautala. Le faamatalaga la o le taua lea, faamatalaga la lea o Tavita ma Ionatana. Oh, oh. Ua alu atu Tavita, sau Koliata. Alu atu Tavita, sau Koliata ma lana talitā ma le tao ma le... Alu atu Tavita, na o si maa lava ma le maata. Ua fai le taua, alu atu Koliata, sau Tavita, liai le maa, tau le ulu o Koliata. O le a le iuga o le tala? Manumalo Ionatana. Ia, o le tala, o le tala lena a le faifeau. E kau, e kau le isi, e tau Tavita. Tavita ma Koliata, ae malo Ionatana. Mo le, ua televave tele le, a. Ua galo la le isi toeaina le faaiuga. A. O le a le iuga o le tala a le tatou Ekalesia i lenei taeao? Ioe, e manumalo Ionatana. O le uiga ai po o le toeaina pe na taaalo faatasi ma Ionatana i le mea lea o le kilikiki. Kilikiki. Ia, masalo Ionatana foi lele Ia, lea e kilikiki i le nuu lea o Sataoa. Sataoa. Ai po o le mea na kilikiki faatasi le toeaina ma Ionatana. Ia, e sao, e Lea la ua mao ai lana tala ua malo Ionatana. Sao la. E ua tagata tetele nei i aso la na mau kilikiki ai. O manaia ma Ionatana. Ioe. Ia ua laki le sese ia Ionatana aua lea koe kiki atu tusa ia. A, ia Koliata ma Ionatana. Ae le sese ia manaia. I le manaia. Ua manaia se mai kue ia matou i Saleaaumua. Ioe. Ia o le mea la lena e ta te ofo ai foi le mo mea o tagata o ia o le televave o le. Ua vave le tautala, ae gese le mafaufau. E le pei la o lau susuga Soli. Ae, o au ua alu lava le mea e alu atu sao lava le mea leaga o ou i ai. Ia pei foi la le tala a Sumeo foi lea fai mai o le faifeau foi, a. Fai mai na o e asi le failele a le faifeau lea, ae aami ai la e le faifeau lea le isi faifeau. Ia fai atu loa le faifeau, ka o ka fai lotu i lau mamoe, lau mamoe la e. Ia ae fai mai le faifeau, oi le isi faifeau lea, ia ua lelei. Fai mai le tala a Sumeo e uma lelei lava le lotu e le i tuua e le faifeau lea e ona le mamoe, se avanoa i le faifeau lea a. Ia ma loa fai atu le faifeau lea, ua ou le fiafia i lau susuga. Fai mai lea le faifeau, ea, e se mea ua... Fai atu, ia lea ua uma lelei lava lau sauniga e te le i tuu mai se avanoa ia au. Fai mai loa le faifeau lea, ia leaga o lau mamoe, e le o sau mamoe. Fai mai loa ma le tala ai foi nei a le faifeau lea ua ita, e sao lau mamoe, ae a na leai lau mamoe, e le mai lau mamoe. Ioe, ituaiga mea la faapena foi na le... Ia. Ou te le iloa po o le a le mafuaaga na ala ai ona ita le tamaloa. Ae pei lava e sao le faifeau lea na ita. Ia. Sa tatau lava ona tuu i ai po o se tatalo. Ia, leaga a ta oo lava la i mea o le olaga nei, Ioe. e sao le faifeau lea na ita. E sao lava. Aua e le te i te i faamanatu le failele. E le, e le nofo nofo. E le teitei mai le mamoe a le alii lea. Ioe. E sao la. Ia aua lea na ou faapea au ai o le mai lava foi le mamoe a le alii lea, a o lena la o le mamoe a le alii lea na mai ai le mamoe a le... Ioe, e tatau lava la ona aumai se avanoa se i pe tatalo se faifeau sia, po o le a, pe faitau e ia le Tusi Paia. Ia lena. A ua fai uma lava la. Ona o le manatu lava o le faifeau ia faapea o lana mamoe, ae tatau ona tuu se i, aua a tatou vaai mo tagata faifaatoaga, e ese le tagata e ona le faatoaga, ese le tagata e alu e galue. Galue, galue faatoaga. Teu le faatoaga. Tatau lava la ona tuu i ai se avanoa i se tamaloa aua la na aamia e tusa o le tagata faigaluega a le faifeau lea e ona lana mamoe. Ia. Ea, kaino e so. Le pei e malie foi lele i le faalogologo a tagata, a o le mea moni lava, le reality o le olaga lea tatou te ola ai, ia e aoga foi i le aufaigaluega. E aoga, tele le aoga. Ia vaavaai, ioe. I le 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 lafu mamoe. Le lafu mamoe. Ioe. Ia aua la e faitau soo lava i le Tusi Paia foi lea i le mamoe tasi lea na alu Iesu i le toe saili mai ae tiai le 99 lea a. Se i toe faalautele, ou te le o malamalama la i le tala lena. A fai le tala foi lele i mamoe, le lafu mamoe. Ia ae ua silasila atu Iesu ua leai le mamoe tasi. Ia alu loa saili ia vaai la e sapaiga mai le alii faaola le. Ua sii mai i lona fatafata. Sii mai i lona fatafata si tamai mamoe lea. Ae fagu po pe te ua tau ae se luko te ua. Te ua maumau si mea. Ioe. Mo le alofa o le faapena la le mea lea e tupu nei. Ia. Ae a pe a silasila ae le vaega lea na ma faamalolo i le faigamalo tuai i le mea lea e tau o le lafu mamoe. Ia te au ia ana faapea e toaaga le aualii lea e tatalo, e moumalie atu lava le faafitauli lea e tupu mai ia Samoa. Sao. Ioe. Ae e i ai lou talitonuga Taavao, mea ia o faafitauli, e le aveesea. E le aveesea. E le aveesea. Leaga o mea ia, e aooga ai tatou. Ia. Ia ma le isi mea, o la e tau mai le Tusi Paia. Ia. E i ai lava le fili ma ana mailei e lepetia le finagalo o le isi tagata. Po o ai lava le faifeau fai mai amiotonu e kope lava e le tama lea. Ioe. Ia la ta ola ia Tavita. I. Tavita lea tatou te molimau uma i ai o le uo vavalalata a le Atua ma Tavita. Ioe. A o le a sou iloa i le taimi na vaai ai Tavita ia Patisepa? E pau lava lena mea na ou le fiafia ai ia Tavita. Aua o le tamaiti o le tou aiga. O le tamaitiiti o le matou nuu. Oi, o le tou nuu, Ioe, ko te le o le aiga. matou nuu, ioe. Ae o le tamaitiiti la, e tamaitiiti ina ua matua ae le tama, ia aua o le taimi lena na pei na ita ai le toeaina. O le ita i le toalua o ai foi o Aua lea na alu si tamaloa i le, a. Na tuli e le tama e alu e le taua la e fai. Aua o le tamaloa foi e malosi a. Malosi, taitaiau a. E taitaiau. Sole. O le laega la o le tamaitiiti, ua tala ia au le tamaiti a. Fai mai e laa i luga, ae o le a fai sana malolo, ae vaai atu, ia ua laga i lalo le fale o le vaega lea o Le taitaiau ma. Le taitaiau ma. Lona uiga o le tamaloa Tavita e i luga lona fale. E i luga, ae i tuaoi ia ma le vaega lea o. Ae la tilotilo mai ua auau atu o a foi lele ua taele ia, tulou o le upu lata mai. Ui e le o se paipa, e le o se fale taele foi lele, o le uiga o le vai. Leai o le paipa. O le paipa. Ae o aso na ua i ai lava paipa i totonu o Isaraelu. Ioe. Ia aua o le vaega lea o Falao na latou amata le ia vai i ina i le taimi lena lea na, e manatua foi le mea lea na ta ai e Mose ona o le ita o Mose. Ioe. Ia, ae tilotilo atu le toeaina la e, ioe, e auau mai le faletua o Ia, aami loa lona auauga aua o le tamaitiiti foi lena na auauga ia matou o le falefa. Falefa. Ioe. Se e alu atu lava le tamaitiiti fai ai i le fafine, fai mai Tavita e te alu atu o la ua vela le matou saka ma. A o le alu atu lena, se leaga lau tama e leaga tele sole le tamaitiiti e. Ia na ou pau lava foi o faasoasoaga a le fili, a, e faapena la le mea lea e tupu nei i le faigamalo lea. Ia. O le vaai fua i le mea o la e ua fai e le isi vaega, a, ae le alu ia e alu i le mea la na fai atu Tavita e alu e alu i le taua e. Ia vaevae la le tauiga, a, na fai e Tavita, oi e le Atua ia Tavita, a. Matua, ia na matua tigaina si tamaloa sole tautua le Malo ae pogai mai foi o le tino o ai foi o Pasineta, o Pasineta. Pasineta. Ioe. O le mea o le fia ai. Ia. Le mea na ala ai ona alu fua i le fale o Kavika. Ia manatua o le tupu, se ou te mafaufau lava foi lele e avatu lava foi le i le tupu nei o ai foi o Falao. Leaga foi le tamaloa e leaga sole. O ai? Tamaloa lea o Falao. O i. Ia ua lalovaea. Ia. Ioe. Ae. Foi ona uiga foi e faamaualuga faapea na o ia le tupu. A pei la o le mea lea na tupu nei i le faigamalo lea ua mavae. E manao lava ia tupu lava foi lea e aua ne i Aua ne i toe suia le tupu. Aua ne i toe suia. Ae le o se mea lelei. E sao. Ioe. A lea ua molimau uma le lalolagi. Ua, ua vaai lea ua iloa atu i Amerika ma isi atunuu tele e i ai Isaraelu ma, a, i se mai mea na feafioai ai le Alii Faaola, a la ua oo i ai le talaaga o Samoa. A si nei atamai nuu, si nei atamai motu. Talofa e! E mo mo o tagata faapenei, ia na ona ou fautua faatama atu, a, e le faapea o ou fai atu ou te agaleaga i se faigamalo. O au ou te au i itu uma e lua. Ae mo le tagata foi lele ia lava le tofa ma le faautautaga, a, e faafoe ai se mea, aua a ta alualu aua ua ta iloa pei lava o le a ta faamaualuga tele, e tatau lava ona ta alu i lalo. Ioe. Pei la o le mea lea na lavea ai fua Koliata ia Tavita ona o le fiu e fai atu, se sau oe ma ou ofu e alu e nofonofo i le fale ma. Ae fai mai, leai o le a ou fasia ane le laitiiti leaga ua tele tau falaitiiti. A, ia vaai ina ofu lelei ofu a le tamaloa ae alu lava e manao lava e, ai faapea e malo lona Le pulou. Le pulou. Ia tatou vaai foi lea i mea ia o taua foi ia e fai a, e leai ni pulou ua mea foi ia Amerika na o le alu atu lava o le pulu e aunoa ma le A o le maa le mea lea na togi e le tamaitiiti lea o Kavita ia e lenei tamaloa sole. A ua vaai i le tagata lenei pei ua Samisoni foi lele na talepea fale o Ierusalema i aso la. Tautia, a. Ioe. I tatou vaai foi i lena tagata, a, le mea o le tagata malosi na, o le meaalofa a le Atua. Ia. E manao lava e a foi na le, ia se vaai la i le mea na pau ai foi lena tama ia. Samisoni, a. Ioe. E eseese mea e tatau ona tatou vaavaai i mea uma nei na tutupu i tagata nei anamua. Leaga o lea tatou te vaai lava i mea ia, o lea e tutupu i lo tatou ola. Mo le tagata maualuga. Ioe, tagata malosi, a, tagata e poto. O ai foi le igoa o le teine lea na see ai Samisoni? O ai foi le igoa o si tamaitai? O ai foi lele o... Si o ngaro o le kenge pe se Faleakiu ea. Kenge o Kalila, a. E pe se kenge, pe o le kenge, o Kalila lea na faifeau i Iva. Ia, le o se se o ke o. Oi, oi le le o Kalika, o Kalika le sa. Kalika nga le sa nofo i le susuga i le toeaina i ina. Mo A o Kalila, a o Kalila la le kenge lea. Ia se vaai le kenge o le auleaga ia o le kenge. Ai, sole ia auleaga sole. Ea. O le matua mea na ala see i ai o le matua mea lelei ia. Ia Samasoni. Leai ai foi ia Kalila. Oi. O ke le vai le faapea oi o Kalila le kenge lea na aoga i Malifa. I e se a Kalika, e se a Oi o Kalika la lena. Ai o le O Kalila lea ta te talanoa ai pei o lena lea na malea ai Samisoni. Ai. Ia aua foi o le malosiaga o le tama lea pei ua vaai i le taimi foi lea na taalo ai le tamaitiiti lea o Pulamalu. O ia Troy. Ia, io, i lona ulu. Ia. Ah, pei o le malosiaga Pei o le malosiaga lena o le ulu, laulu. O le laulu. Lauao. Ei. E le tio foi a saosaoa le tamaitiiti lea o Pulamalu sole. Ioe. Ah, onoono lona ao e ese le manaia o lona laulu e. Tusa o le, o le malosiaga e sau i le laulu e malosi ai vae e saosaoa ai. Malosi ai vae le tino, sao. Moi lava le saunoaga atu le. O lea e agai lava le talatalanoaga, leaga o fea lava le mea e ui i ai le talatalanoaga Taavamani, o le tulaga lea o le soifua faamaualuga o le tagata. Mo, e manatua foi le tala foi lele lea na fai mai le Pakele a, pei a maua se mea, a, pei a pa se mea. Ia lea ua iu lava ina maua, a. Lea e faasolosolo mai lava ia tapenapenaga a le Malo lea. Oi, ia si toeaina o... O ai foi le patele lena? Ia le Aki Epiko. Aki Epipo. Ia. O ai foi. Ua kale iloa le igoa o si Galo le igoa o le toeaina. Lea e i ai lava le agaga lea e faapea ua pa le noo. Ga, ga, ia ga. Le upu sao lava ga lea. E vai la e le o sese tala ia. E le o sese. Aisea le mea ua ala ai ona le sese? Leaga o tagata la e ave i ai e le Atua ia lona finagalo. Ia. Tau atu lea i le tagata la e faamaualuga, ae pei e faasefasefa foi, pei e akaaka. Ia. Pei e le kea. Se tagata foi e faatusa i le mea lena, o le le kea. Ae la la ua tatau ona latou iloa. Ia, le sao, Matealiga, Alapati, Alapati, Alapati. Alapati Matealiga. Ia lena. O le mea la e tatau ona faa na mafaufau i ai, tailo i ai aua e eseese lava finagalo ma faamoemoega o le tagata. Ua tatau ona lagona i le taimi lena le mea lea ua o le auauna a le Atua lea na faia le saunoaga lea. E le o se tagata tafaofao foi lele i le auala pe Ia. A, e nofo lava ma fai au, ia fai fai lava maua, pei o mea ia Ia. tatou te talasua ai. A, Ia. a la na tau, na fetalai sao mai lava le auauna a le Atua ma tau sao mai lava i totonu o le maota o le Atua. Leai ma se mea o sese. A. Leai se mea. Ia ona ou alofa ai lea i le aualii foi lea e lagolagoina Lagolago, ia ia. le... A, Ia. ua tasi lenei tagata ou te lagona na sese ai le toeaina. O le aulagolago. Le aulagolago lea. Ia manatua foi o le mea lea o le tagata lagolago e tatau ona lagolago i se mea lelei. Yes. Apoapoai i ni fautuaga e alualu lelei ai le atunuu. Ia manatua foi le tala foi lele ia Iuta i le mea lea na faaoso ai e tagata e alu e faalata mai le Alii Faaola. A, o le mea lea o le tupe. Ia, o le tupe. Ou te maloga, ou te talitonu na tufatufa e le toeaina lea ni tupe i le vaega lea. Fua i le i le a foi na le le sese o le latou, ua mafaufau tele le aualii i mea ia latou te maua. Ia, ia. Ae galo ai le fautua. Ia. Matua galo ai le fautua. Ma le tatalo la. O le tatalo lava ou te ou te ou te iloa ia au a e pipii i le Atua e faamanuiaina oe e le Atua. Ia. A e faataumamao loa, ia, e te toe fiu e. Ou te faitau ai, ou te alu au ma tamata, e le gata ina ou faitau i le tagata lea e tau o Soona Lote, o le tagata lea e igoa ia... I le Tusi Paia? Leai, i supporters, i tagata lagolago ia. Oi, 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 ia. Ou te faitauina latou, o latou mafaufauga. O i ina le pei e auga i ai le ta talanoa foi lele, mea o le tagata ua leai se filemu. Ei. E sau i mafaufau, te ofo foi, pei la o lau polokalame. Lea ua fai sina, lea ua fai si vasai laitiiti lea ua ta talanoa. Ei. Ioe, ua uma foi le taimi foi lea ta te, ta te finau atu ai lo ta leo i tagata, ae se i vasai i le faalogo. Ei. Tagata ia, e leai se mea e le maua i le latou vocab le upu lea o le vasai. E se i kova si mea a tatou. Ua mas, mai le Aso Sa i le isi Aso Sa, na o le taufaaleaga lava sole. O le mea lea e tasi. I o le mea lea e tasi, o le taumafai e faaleaga le faigamalo, ia ma tala e maniti o ta tino. A. Ei. E lengi, o taua talanoaga ia e fai. Le, e sao. E o mea e le taumafai ia maua se faleaoga. Ia. O mea o lea tatou te vaai ai ma faalogo i ai. Ia. Ua pei ona ou talanoa atu, o mea sa ou le iloa, Ia. A ua faavaai i ai ou mata e le Atua. Ioe, ua faalogo foi i ai ou taliga. A o au e le o se tagata e lelei se aoga, le upu moni lava. O le, o le vaega lea e aumaia ia tala ia faaluitau, Ia. a pei ni tagata foi ia e manao ia tau le Malo. Ia. O le mea moni lava lena. E a pe a mafaufau laitiiti lava se i nofonofo alu tatalo i le Atua a. Sole. Ailoga o tatalo nei tagata i le Alii. Tailo sole. Ia ua Pe a fua i ai i tala ia e fai, faamatalaga. Ioe. Ia, e matautia upu sole. Susunuola. Ioe. E skipi lou ulu, e sala lou ulu, o le a ma le a. O sole. E matautia. Ia ai le tagata le. Le tagata ia lagolago le Hero PP. Talofa e sole matua malolosi na saunoaga. Ioe. Ia, aua o tagata ou te masalo na soifua i Samoa. E faapena, o nisi nonofo i fafo nei, o nisi e totonu lava o Samoa. E pei o le mea lena e ta te taumafai e faamalie le ta polokalame. At the same time ia aumai ai le feau, momoli mai ai le feau i o tatou tagata. I la'u lava talitonuga i tagata faapenei, o matua fuli lava le tiapolo e alu e fai. Yes. Ina ia taunuu le faamoemoe. Tatou vaai foi i le tala ia Kaino ma Apelu, a, i le mea o le tagata faamaoni ma le tagata e alofa i le Atua. Ia. A, faamanuia e le Atua. Ia. Ae na fasioti e le tagata la e manao le tiapolo e faataunuu. A, ona fai mai le tiapolo ia, ia Kaino, alu e osi sau taulaga i le Atua. A, a ke le po a koe ngā mea ia na fai ai le taulaga a Kaino. Ia. A o Apelu, o fai lava i mea, mea o manu foi e mamā foi e olaga faatoaga. A lea ua ou ke fai kokuga i le mea mulimuli. O le manao o le alii povi o si tama o Povi. O Apelu ma faatoaga a Apelu. Ae a la pe alu ia e fai a Apelu e mai nai o povi ngā se fai lau faatoaga. Ia. Ma fai ai lana taulaga. A, ka ko vai mo le tagata lotoleaga e le manao e fai se mea lelei, a la e manao e, a, sole, kai pe ia, aua ia lea ka talanoa mama. O le mea moni lava le oo i mafaufauga o le aualii. Ia. O le alo le tala, le tala sao. Ta te talanoa i tala sao. Ioe. Ia na pa la lau tala e fai ngai nei tagata i le au vaega lea ua o ese ma le faigamalo, a la e taumafai lava e le peki lava le filemu. A, a pe a tou malilie e tuutuu i lalo. A, aumai le tofa Se e i aumai e afei se i ai. aumai sou leo faatoeaina e ave se feau faatoeaina. Ia, e faafetai Tuilaepa mo le avanoa. Ia faapea la o au e faifeau foi ua leva ua matua foi. A. Ia. Ia, Samoa e ma le faafofogaaga i la outou faasausauga i lenei afiafi ma le tatou mafutaga. Faafetai i le Atua o lea ua maua le avanoa e tuu atu ai foi sina fautuaga mo le faigamalo ua mavae. O le upu moni lava o le alofa e le mafai ona natia, e le ma le alofa. Ioe, e le pepelo foi le alofa. Ioe, o le alofa lava ia e faamaoni. Ioe, o lou alofa la lea e avatu ai lau timaiga lea ia te outou ia sa fai malo, sa faia le tatou Malo i aso o outou tutu mai i le nofoa ma tou nonofo i le Maota. E le o se tou Maota o le Maota o le atunuu. Ioe, e le o ni tou laulau foi ma ni tou nofoa tou te nonofo ai, o mea na tapena e le Malo aua le tou tapenapenaga o upufai a le tatou Malo. Ioe, le mea lea po o ai lava le le o lo o foufou mai e nofo i le nofoa ma, ioe, ia lava lau tofa ma lau faautautaga. Ioe. Mea foi lena na ala ai ona tusilima le atunuu ma lou itumalo, ona o iloa o oe o le tagata e faitofa. O le mea lea Samoa e, ia aemaise le faigamalo ua mavae atu nei. Ia a pe a tou alolofa, na ona ou tuitui atu o le mulipapaga, ae pule oe. O lau fautuaga, ave i lalo lau, alu i lalo. Pei lava ona saunoa Laauli i le tele o taimi, tatou o i lalo e maua ai le filemu ma le... A tatou vaai i le mea na tupu i le Alii Faaola, ave gugu lava le Alii e faamasino, ae leai sana agasala. Ioe, le atunuu e, oka oka e. E pei ona ma talanoa ia Koliata ma Tavita, a e maua le mea lena na maua e Tavita o le loto maualalo, ia na o le Afioga a le Atua na sau uu maa e lua, e tolu ea maa, sau loa togi i le maa e tasi. Ioe, ia na matua pau i lalo, po o a ona ʻōfua mea ma ana tao ma mea uma na sau mai ia. Ia na tou tilotilo i ai, tailo i ai i le tou faigamalo pe na tou tilotilo, a o au na ou tilotilo moni lava i ai i le tama lea o Koliata. Leaga o le tamaitiiti e sau mai le nuu o le au le au le faamamaina, tulou lava le gutu ma le afi. Ioe. O tagata Filisitia. Ioe. Tagata la na lea e tutupu ai nei faalavelave. Le au fautuaga a le tatou atunuu Samoa ma le tou faigamalo lea ua mavae, se tatou o i lalo e maua ai manuia. Ioe. Vaai outou i le tali a le Atua i le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. E le i olegia e le Atua le tapuaiga ma le talosaga a Laauli ma lana faigamalo ma le afioga i le Sao Faapito. Vaai foi i le filifiliga na fai e Tuala. Toe lava o se ana taunuu le palota, ae toe liliu lava e le Atua le mafaufau o Tuala sau i le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Samoa e ma le tatou atunuu, ia outou alolofa i le afioga i le Sao Faapito. Lea ua tau mai i i, e au lava le aiga lea o Sa Faugeiga ma le aiga Sa Fiame i tofi o le atunuu. Ioe, tulou lou gutu ma le afi. Lau Afioga i Le Ao o le Malo, tautuana ma lau Afioga. Ioe, faapea foi le Sui Ao ma le mamalu o le tatou atunuu. O lena e i ina le tofa, ioe, o lena e i ina le uta. Ioe, o tatou matutua, ioe, ae na ona faufautua atu faapena le tatou Malo, o lea ua see le faigamalo, o lea ua tino mea na latou sausaunoa ai ma folafola atu i itumalo taitasi. A lea ua tufa nai mea ia e fesoasoani i nai e vaivai ma e matitiva. Ioe. Mea lea Samoa, tautuana ma outou le faigamalo. O upu na tou lafoina i le taimi o le fonotaga, ia, o upu lava lea na matou faalogologo atu foi i ai. Ioe, fai mai e pepelo e le iloa ni mea, ia ma e faavalevalea. E le iloa fai se Malo. E le iloa fai se Malo. Ioe, lea ua fai e le Malo fou mea ia e tou te le i faia. Aisea? Ia tou aloese ma le tiapolo lena ua taumafai e lepeti. Tatou vaai i le taua lea e fai nei. Ioe, e le alu se isi ma ni suauu i le Malo o le Atua. Ioe, a o lea o le avatu tigaina e totogi a matou kesi ma mea o suauu. Atonu na ua oo atu i si o tatou atunuu le mea lena. Ioe, ua tatou pologa, pologa i le tiapolo. Ioe, o le mea lea Samoa, ou te alofa i le atunuu ma le faigamalo. Fiame, ia ma Laauli ma Faumuina ma le afioga ia Tuala ma Olo, tautuana ma outou le tatou faigamalo. A tou mananao e fai se vaalele, a mea lea e talosaga mai ai i alo ma fanau tupu ma ee o le atunuu o la e i Ausetalia i inei, Hawaii, po o fea le itu lalolagi, e le umi lava ae maua le vaalele i le tausaga lea. Telo. Oi. O lau faauilavea o e talanoa, o se mataupu manaia lea ua e talanoa i le taimi lenei. Lea ua e talosaga i le Malo, aumai le faatuatuaga i tama fanau a Samoa. Moi. E le a se faiga foi lele pe i se vaalele o le atunuu, pe fai faa-shareholder tagata taitasi o le atunuu, pe fai, le a se, manaia, vaai lea e maua lava manatu lelei i te talanoa. O le Atua Faaauau pea lau tala i le atu i le faigamalo. O le atunuu e aumai e le Atua ona mafaufauga. Malie E foi la lava. ona te i ua oso atu lau tala lea i se vaa o le tatou Malo, tulou. O le upu moni lava matou te fesoasoani atu. Leaga o lea matou te fia atu i Samoa, a o lea ua faasa mai matou. Ioe. O le isi upu na ou le fiafia ai lava i, tulou lava lau Afioga Tuilaepa. O ia? O lou o lena e saunoa mai fai mai o matou lea e tatae i fafo nei. Oi a tatae alii na o atu ma mea e tausi ai matou aiga ae tasi i lena tau o mea alii. Oi. Se faamolemole afai la ai se ua tau kake. O oe le isi tagata matua lea e taa nei alii i fafo alii. O matua o au e le o se tagata na ou sau e saili se lumanai lau iga lea ou te taa ai nei sole. Ia na ona ou apoapoai atu faapena. Soia tou te saunoa i na saunoaga tuulafoai. Ia. Ioe. Ia. Valaau i le Alii ona aumai lea e le Alii mafaufauga lelei ma manatu lelei. A o lea ua fautuaga lau Afioga i le Sao Faapito ma le tou laulau, ia po o le tou Maota, aumai outou finagalo i fafo ia matou nei e nofonofo atu. Atonu e maua atu foi sina matou fia 10 sene e fesoasoani i se tatou vaalele. Se ua leva ona ou fia alu atu sole a nei o ka le iloa po o ia lea o le a alu matou tupe i le Hawaiian Air ma isi vaa ia. E tatau lava ona alu sao le matou seleni i se vaa a le tatou atunuu. Faumuina, o lea ou te maua tala o oe na e te Minisita o Femalagaaiga ma. Ia. Ioe. Mai sau finagalo e matou te fesoasoani atu ma Tuilaepa ma le matou laulau e aua se tatou vaalele. A avatu foi ae tou faaaogaina i mea a le tatou Malo, o na e alu aoga. Ioe, e le faapea a leai se vaalele ona le aoga lea o le matou fesoasoani atu. Fesoasoani atu i nisi mea, na ua tou foai le $50 faaopoopo i le vaega lena a le NPF. Ia, a o le a la se matou mea o le a matou taumafai atu i ai? Na o se tau, na o se manatu, ae faamoemoe i le Atua mea uma tatou te maua ai le faamanuiaga. Ia, na o si au fautuaga, ae pule mai outou. O le a le mea e leaga ai pe a uma lenei tausaga ua maua se tatou vaalele? Ioe, ioe. Aua toe tua i ai le Polenisia ae tua i ai le Malo Tutoatasi i le igoa o le tatou vaa. Ioe, le Faatuatua i le Atua Samoa, ona maua lea o le tatou vaalele pe 45 pe 300 nofoa i totonu. Ia ua i ai vaa tetele ia sole na uma e. Kelo, faatupu manatu ou lagona. Ai. Ua kei nei foi lou faalogologo atu e faatupu manatu. O le vaai mai a Samoa i ona tagata lautele. Moi, moi a. A faapea nei la e fia tagata Samoa i fafo? 70,000. A $10 le tagata e toatasi. Ae i ai lona. Mataulia foi e le na o le Malo o lea lava e lualuagia le isi aulotoleaga. Ae sao A o le pau lena o, ioe, ae ana faapea, ma o le olaga lea tatou te ola ai, e le mafai, tatou te feoti lava e le loto tasi se atunuu. Ia e moi. E le na o Samoa. Ae i ai le fautuaga lea ua aumai Tutuila, Faigamalo a Tutuila lea ua aumai le lipoti, o tagata ua aafia ua 5475. Oi talofa e. Ia, tagata ia mai taotolima, 5475 tagata aafia i le Koviti-19. Soli. Tagata ua toe mal... Tasi lea mea manaia. O lipoti nei e tatau ona aumai uma i luga pei o mea e fai nei atunuu. Le gata o tagata mamai, fuainumera mamai, feoti, ae aumai foi numera o i latou ua toe malolosi. Lea la fai mai le lipoti, 3,000 tagata, 3,763 tagata ua toe faafoisia le malosi. Toese mai laia le i le fia, le 5,000. 475. E se faauta laia. Toe afe ma ona tupu tagata la e mai. O upu faapea ma tala faapea, e tatau ona moomia mo le silafia, leaga a vaai nei tagata i le 5475, na faapea loa le auoi ka fefe le lalolagi e. Ioe. Ae vaai le lipoti lea i lalo, 3745 63 tagata ua faafoisia le malosi. E le se mea faanoanoa ai ma e le se mea faapopoleina ai Samoa i tala ua lealea mai ia i latou o lo o faia lipoti o nei mea, i le siisii o le numera, ae aua ne i vaai tatou ma faapopoleina i fuainumera le atunuu e, ae vaai ia i latou ua toe faafoisia le malosi. Ioe. Ia ma tatou faafetai i le Atua i vailaau ia ua lau atu. Ia. Aua e leai se tatou mea e mafai pe a le faamai ae leai ni vailaau. A foi le uiga, manatua foi Tavaomalii i le atunuu lenei. Manatua foi ona o le igoa ia o le faamai o le COVID-19. O lona uiga o le igoa o le Koviti 2019. O le 29 na, o lona uiga 19, 20, 21, lea ua 3 tausaga. O le isi mea Tuilaepa lea ou te fia talanoa atu ai a o e saunoa, o le upu lea fai mai na mafua mai i Saina le faamai. E i ai lau fautuaga. Ou te le, ou te tuleia i le atunuu, aua le fesili po o ai na mafua ai, po o fea na, po o ai na faia, pe na faia e le Atua, e maumau ai le taimi. Maumau. Pau lava le mea moomia e tatou, le usitai. Usitai faafefea? Se alu e fai le tui. Pau lava lena o le mea. O le mea lena. O le vaifofo foi lena lea na ave ai le tatou polokalame mo lo tatou atunuu o Samoa. E le o le, e le o le lockdown le fofo o le faamai lea. Ioe. O, ia, taatia ia la tatou i Amerika ma Niu Sila o atunuu tetele. O Fiti lava le atunuu o le Pasefika na tusi i ai le lima o Tuilaepa ma le OPP ma faapea tatalo mo Fiti, tatalo mo Fiti. Ia. O a mai Fiti? Lea ua leai se mea. Ai ai ua ua tatou tilotilo i ai. Ae pito i sili lava le economy a Fiti nai lo le Pasefika atoa. Sao. E pei o le uiga lea o le taua feau e ave i tagata. O le feau, Samoa le atunuu e, aua le faapopoleina i tatou i fuainumera. Pe feoti, ioe, po o le a le mea pe oo mai le maliu ma le oti, o le feau e avatu e le siufofoga o le taeao fou i lau faafofogaaga Samoa, tatalo i le Atua, ioe, ma faatino lau tatalo. Tatou te fiu e tatalo, leai se mea e sao o le tatou tatalo, pe a le na o le tatalo ae le faatinoina i mea. Moi. E te musu e te alu e fai lou tui, e te augata e te alu e fai lou tui, e te faafiapoto i le faatonuga e te alu e fai lou tui, ae te toaga e tatalo le afiafi ma le taeao le aoauli ma taimi uma. Ioe. Just a waste of time. Yeah. Yeah. O le upu sao lava lena e te saunoa i ai Tuilaepa. Afai lava e te musu e alu sau tui e musu e tatalo i le Atua, o le a la le ituaiga soifua lea e ola ai le tagata lea? Yeah. Mo le soifua le usitai. Yeah. Le mulimuli i Tulafono la e tau mai le Tusi Paia. O le tagata poto e alofa i ai le Atua, aua o le tatou Tama le Atua. Yeah. Afai la e tatou te valelea, yeah, ia o le a le alofa mai le Atua. Ae alu e taumafai foi lele, alu e fai ou tui. E le tiga tele, o le tui lea e i ai, aua o lea ou te tilotilo atu i tuiga o isi loomatua, e matua moiigi faapenei maka ma nei gutu. Ai le, e le tiga. O sole, ia ua faapea lea, se o le uiga la lea lea e tau le o ai se tagata e fai tui ona o la e tilotilo mai i foliga o le isi tagata la e pei e alii ona le i le tiga o le, ae le tiga pei lava o le igi o le mea o le a foi o le loaka. Ua taua le le fiafia o Kaino iā Apelu, ona o povi, mataulia o fua o faatoaga ia, o le faatoaga ia Kaino. Ioe. Ae pei o Apelu o ana lafumanu. Po o le tagi a le povi lea e le fiafia ai ia Kaino pe a? O le o le o lau lava tala sao i le mea lea na ita ai le alii lea, aua na fanau le povi a ai foi a Apelu. Ae na manao la i ai le alii, ae na manao la i ai le alii lea o Kaino i le povi, ae le i fanau. Ae te i ua tilotilo atu ia Kaino foi nei ina ua tagi le povi. Ae fai mai le kalagi a le povi poa. Oi e eseese, e eseese leo o le povi fafine ma le povi poa. E eseese, pei lava o leo fafine foi o tatou, Samoa ma tamaloa. E pau la le leo o le povi poa. A o le povi fafine ia e Tusa o la e tagi o lea ua kiga le manava. Ua faakiga. Ua faakiga foi pei o le failele. Ia ona tali mai loa le toeaina, Tusa o la e fai mai ia onosai. Ae toeitiiti. Kiga le mea. Ioe. Ae fai mai le tala a le fafine, e pei lava foi o uiga o mo fafine Samoa. Tusa o la ua fai mai e kiga, e te vaai mai e le kiga lou manava ae le. Ia solo le povi poa fai mai, tusa o la e vaai i isi povi foi ia o lou toalua lea o le a fanau. Fanau. Tusa o lea e logo i ana uo. I ana uo foi lea. Ia tali atu lea o le toeaina, tusa o la ua valaau lana fanau e omai loa o lea o le a ola le latou tina. Ia ona tagi lava lea o le povi lena toeaina foi lele omai loa ia povi nei fai se latou lotu. Ia o isi povi e faasaga faapea, o isi povi e faasaga faapea aua e latou te le iloa le Atua. E ola i le ola a le manu ia pei ona. Ia ona fetagisi lava lea o nai mea, o isi povi ua le o malie foi na le, tusa o la ua pepese i le, fai le latou tatalo foi na le, muamua lava le pese. O le mea, tulou, O le mea e pei o le tagata le mea ola a. E malamalama lelei lava le le isi manu, le isi manu. Pei foi o tatou. Ia. O lea tatou te faamalamalama atu le faamai lea e tupu. A la e malamalama lelei. A la e malamalama lelei lava Samoa e sao. Pei foi la o le tagi a le mea lea o le povi. Tusa o la e valaau lana fanau mai loa lea la fanau le tiga. Ia na tagi mai loa foi lea o le povi fafine. Tusa o la ua fai mai na ua alu atu i fafo le pepe. Ia ona pepese loa lea, tusa o la ua ave loa le faafetai. Ioe, faafetai o lea ua ola le matou tina. Ia e le pei la o tatou a fanau le fafine na tamoe loa le tamaloa koli mai niu fai le vaisala. A o le mea o le manu ia na ona fekanisi lava foi lea faafetai o lea ua maua le matou pepe. Ioe, e faapena le fekanisi ia a o la e fai mai lava le tagi a le toeaina. Faifaimalie lava le toeaina. Ia manatua foi mo toeaiina ia aso la e faifaimalie lava na. E faapefea la ia mataulia mo le meaola ia e le pei o tatou tagata a? E te iloa lava o si ou toalua o le ae te iloa o le povi ia mataulia le povi e i ai le mea o le taaga a. Ioe. E le iloga po o le tamā moi lea o le povi lea po o lona tamā po o fea. Ioe. E le iloa e le povi, e povi poa le fafine lea na fanau ia ia. Oh, okay. Ia ma ana fanau. Pau la lena mea ou te le fiafia ai i mea ia o povi, e toe o ai o latou tiga. Oh, ia sao, ia sao. Aua le amio amio meaola latou. Pei la o le manu lea o le i'a lea o le laumei. O le laumei. Ioe, toe nofo lava ma toe ai lana fanau. Toe nofo lava ma taumafa lana fanau. Aua e uma ona tuufua, ona alu lea i o pe 2 vaiaso, pe 3 aso. Alu faaopeopea mai tai. Faaopeopea mai le gutu o le ava. E faatalitali mai, o le laumei lava la e sao i ai lana alu, ia fai le taumafataga a le laumei fafine lea. Ioe. Tautia. Ae a laumei lava e mei ese, ia o le laumei lena ua manuia lona soifua. E faapena foi la le mea lea o le manu, povi. E oo foi la i le mea lea o le manulele, moa. Le a la le tagi a le moa foi lele, le a la le tagi a le moa le moa poa. Ia aua e pei e faalemasani tatou i le tau o le moa poa, a. Ia, Tau a o le toa. Ia, le toa ma le matuamoa. E le taua o ni moa fafine ma ni moa poa. A. Ia, a tagi la, ioe, o le mea lea foi na le, ia manatua foi aso la a tavae atu nei Pei e faapepepepe le tama. Pei faapepepepe, e tu foi na le tau, pei foi o tagata po o gagā foi ia tatou. E o ngā loa faapenei lima ma fai mai. Soso ese, soso ese. Faapena la le mea o le toa. A o ona fia alu le toa i le matuamoa, ia na faapea mai le tama. Tusa o la e ata ia. Pe kapili faapea. Ia kapili foi lele ona tauau ona tuu lea i lalo o le isi ona vae, le isi ona lima. Ae pei e faakafakafa le tama. Ia aua e lata vaaiga ia i mea o moa i aso la. Ia, ia. Ia na faapea lea o le tagi a le moa fafine foi. Tusa o la ua fai mai, sui ke pepelo mai fai lou toalua. Ke pepelo fai lou toalua. Ae a oo la ina tuufua le mea lea o le matuamoa, e manatua foi o le matuamoa e alu utu ona e tapena lelei lava le mea e tuu ai ana fuamoa. A oo la ina tagi le matua foi lena ua totoe ua maua si ana tama e tasi. E faapea loa le matuamoa, takataka, takataka, a la ua fai mai le matuamoa, oo, tusa la ua fai mai, malo le onosai. Ioe, ioe. Ia a la ua fai mai, a la ua fai mai le tala a le tamai moa, oi a le matuamoa i le toa. Takataka, takataka. Tusa la ua fai, o lea ua tea atu lea tiga. Tea atu lea. Ioe, aua a tele lava ia tama a le matuamoa. Ua tuufua. E tuufua. Ia ua ai foi le taitasi la. Aua o le mea e tuu loa le fua pe sakesake faapena le mea. Ia tusa o la ua faafetai foi lele o lea ua alu atu lea tiga. Ia. E pei lava o tatou foi A sakesake atu la le matuamoa, fea la le toa i le taimi, le a la le tagi a le toa i le taimi lea? A fai mai le toa, tusa la ua fai mai faafetai mea sili na ua manuia. Ua e ola. Malo le onosai. Ia. Ioe. Malo, manaia sole. Ia ua e tatau ona tatou o i tatou lava nei tagata Samoa, e te alu e te vaavaai foi le uiga o mea ola. Mea ola, ia. Ia ma mea o tagata. Ia. Pei la o le mea o le tagata isopu. Ia. A e fai atu i le tagata isopu foi lele, ua alia o mea fai nei Avatu ai uka e fai le matou maumaga, ia matou omai lava lea ma lau fanau ma, a. E faapena upu o le mea lea o le tagata i tupu. E oo foi la i le mea lea o le tagata tauaso. Aua o au a ou faia nei le mea lea o le tagata tauaso, pei lava o le tauaso moi alii, alii. Ioe, ia o au na ou alu lava i uta i le matou aiga ia. O la e i uta lau fanau ma le matou aiga. Ioe. Pe itula aua o le mea lea na ou faia i ina i le nuu lea o, na ou alu e ave le igoa taupou lea o le Tuitoga Matoe i le nuu lea o Nua ma Setaga. Tutuila. Tutuila. Ae tata'i mai au e le isi tagata na i le one. Fai mai ma te o ma te nupia i ina, a o le afiafi fai matou faafiafiaga. E i ai le faleoloa na e pito lava i o i le nuu lea o Asili. Ia. Fai mai e te i se fafine o la e matou atu ma le ukulele. Ia. Ia fai mai lau tama, faatauaso, faatauaso a lea tau ta te inu fua i i. O fai atu, sole, se ou te fai mea valea e fasi ai taua i le aiga. Fai mai, faatauaso, o le fale lava lea ou te inu pia ai. Ia, ou tago atu ae ou maka, ioe, ae ou ukulele. Ae na ona ma o atu lava i tua fai mai le matua, oi, malo, o ai tena tama? Ia fai mai ma le pepelo a le alii, o Sililo le igoa o le tagata. Fai mai, oi o si ou malo mai Samoa e ma'i e tauaso. A o le taimi lena, o ai sole. A tuu nei o maka fai mai le tala, ui talofa e. Ioe. Ia la e faapenei lava ou maka foi nei, e fai mai si loomatua, o ai lou igoa? Ou fai atu, o Kavika. Fai mai, oi, ia la e faina ane. A ou fia malolo la ou faalogo pei a niniva lou ulu. Ou faataga lea. Aua o le mea sole e kiga ai le ulu a. A e kiga. Ia ou faataga lea ua fai se na ou malolo foi ke fai mai loomatua. Oi, ai. Ae o atu nei la tagata faatau foi e. E o atu mogoki tupe i totonu o le ukulele a. Ia ona usu loa lea o pese pepelo foi na le tagi a le pusi ma le maile ma a. Ia si Ia ona faapea, o lea tagi atu nei o le maile, e le o se maile atoa, a o le fasi maile. Ia ona tagi loa lea a. Ia tusa la o le tagi lena a le maile o la e fia ai. Ia a o le maile foi lena o la e tali mai foi lena le Tusa la fai mai, amuia oe na ua maua lau meaai. Ia ua silafia foi la mea o maile a. Le le alu alu lava le oke oke lava le toeaina ma lona matua se amio maile a. Ioe. O le taimi foi e taulala ai le meaola. O e tau manatua le tagi a le maile foi lele, aua e tasi se maile fafine ae taulala ai le mea o le maile poa. E tau, e tau, e tau maile na i le maile lea e toatasi, a, i le maile fafine. E ka Pusa la ua tau fai mai e, e le o sau kenge o lau kenge. Ua, o le language lea, o le gagana lea. Ia, o le gagana na foi o le poa ia o le kenge lea, ia la na fagofale mai lea ia ma ka, mai le fafine foi lele, ia ma kākā lona siusiu ua faakekege foi na le mea lea ua. Ua mimika ua kauva. Ua kauva atu le aualii ia, ia pe lima mai le alii. Ia lima sole pe 10 maile o le nuu atoa le. Ioe. A leaga foi le mea malie a tupu se misa se aiga, a sole e o uma mai mai le sole i le mea lea e fai e le isi aiga sole. Oi. E atamamai uma lava mea ola e oo lava i le pusi. O le foafoaga. A? O le foafoaga. Foafoaga a le Atua. Ia. Leaga e tofu lava le mea ola ma le faamanuiaga na tuu i ai e le Atua. Ia aua o manu nei o lea ou te iloaina a tuufua o le tele ia o latou toloaga. O le mea lea o le toloa, o le gata, o le laumei, o le laumei. O le faigofie ma afe. A, sole, o le mea lea o le, ia ua a e vaai nei i fanau o le mea lea o le gata, pei e takaiga o le mea o le palolo. Ua e tagai se mea o se palolo ae sau i lalo o le sami. Tai pei se polovoli le tele. Ia, ia. Ioe. Na ou tapalolo i le nuu lea o Pangai i Tutuila, lea i le va o Alofau ma... Ou tapalolo la po o le 11 i le vaeluapo. Ou te alu la ma lau moli sole, e lima ea ou mea na na potopoto na sau i lalo o le sami sole, ae tumu lelei lau tapa. O lona uiga e sau potopotoi faapena, leaga ou te le i tapalolo lava talu ona ou ola. E potopotoi le sau a le mea i lalo, ae a oo mai loa la i luga ona matala loa lea. Ioe. Afai la e te tapa lolo a la e sau le mea lena i lalo foi lea e auao. I. Sau loa taape i luga. A sau taape liu suavai. Liu suavai. E toe ta atu ua gagala ea foi le ua atu ua fiti mai ae oo ae ua maua e le upega ae atu ua toe galoma atu le tino. Manaia lou faamatalaga o mea ia o taulaga mai, leaga ua ou vaai i ai, e le mafai ona talanoa i se mea ta te le i vaai, ta te le i molimauina. Ia, e oo foi la i, aua e fai ai upu a atunuu, e fai upu a le atunuu i mea o taaga, taaga povi. Ioe, Ioe, o le so o se manu lava. Ia. Ia, o ata ita ia, o au mea na ou te alu o faalogologo foi i ai, fetagisi ai le maile, o le pusi. Tasi lena mea ola sole. Ia manatua a tupu loa ki Samoa, ae sau le pusi tagi i lota fale. Ia po o i inei foi a la e tagi i Samoa. E magiki o ka tino le A sole. O mea sili na ona ou fefe mo le oti e fai i le po, ae ta mai la se logo foi lea. Ia ua matou la i Falefa, e ta mai la le logo na foi lea pei se lali. Pei se lali, ia. Ka maku'i foi le. Ioe. A sole, e pao mai la le tama o pao i la e ta mai le la logo. Ia. E o ka mafaufau e toe fiu le tiga e fai mai, ala toe aumai se mea i o le aiga lale. Sa lelei ia. E mei si atoa. E eseese uma lava nuu alii. O le matou nuu, o taimi sili na leaga i totonu, e le o le po. O le valu a, o le o le a foi, o le aoauli keakea. Ioe. Se i pao atu la le logo foi lele faailo atu se maliu, o la e ta te i uka na o ita. Ioe, i le aoauli keakea. O taimi lena pei e paua ai le matou. O matou la o le po. O le po, Po le vaeluaga o le po ae pao atu le logo na i Falefa, sole. Se pei lava o lea e taatia mai le oti i le... E muamua lava fesili mai, oi na mai. Aemaise la e alu atu o se loomatua saua foi lele o se nuu a. E foliga pei ni foliga saua. Ioe. Ae sau la le loomatua na ua maliu, sole, ka fefe sole ka. E fiu e fai mai, ala atu e aumai le mea la i o le fale o le aiga na le na e sau. E pei lava o la e tuli, e fiu e fai mai, a la e pei o le pou foi na le ua mafaufau i foliga o le tagata lea ua oti. E le faigofie sole. E le faigofie le mea. A tatou mafaufau i le tala a le alii lea o Aisoli na faifeau ai i Tafua. O i fea foi na le i le nuu lele lea na o Salamumu. Ia. Fai mai o le nuu, e mamao i uta isi aiga ae latalata mai isi aiga i tai. Ae faatoa nonofo aua o le lona toalua o le Salailua. Na maua mai i sia ma malaga na na ma o ai e fai le suegatupe o le falesa o si toeaina lea o Apelu. Alu atu la i lalo folole i lalo i le aulotu a Mose i lalo i Hataitai i Wellington. Ia o la tigaina e au mea a la e sue se faletua o le faifeau. E fai atu le faifeau lea o Mose ae fai mai, tago e au mea o la e sue se faletua. Ioe. Ia ona kele o le alii ma faigamalaga ae oti ai au. Ioe. Ae o le tala la a le alii ua ou manatua ai ai soli. Fai mai e le i umi lava na ae ta mai le oti i uta ae alu atu le tau ua oti le loomatua i uta i le nuu lea o foi o Salamumu. Ae fai mai la o le nuu e mamao i uta. Se faalogo atu i le tala a le tamaitiiti lea ua oti le loomatua ae faatoa 3 vaiaso talu ona i ai i le nuu. Fai mai tiga na faalogo atu i le fefevale, a ua tauanau i isi teine o Folole e latou te o i uta e vaai le aiga lea e fai ai si upu mafanafana foi lea. Ae fai mai ua io ua musu e alu ne i te i ua aia le loomatua. Ioe, o fai atu, leaga interview lea na fai mai e le alii lea i le Channel 2. Faapea, vaai i le faifeau a o lea e fefe i mea o agaga leaga alii, a o la e na tauto e alu e ave le galuega a le alii. A, Ioe. O le a sou finagalo i ituaiga mea faapea? Ia, o tatou lava o tagata ola, a. E oo foi ia i latou ia o tau faifeau e i ai lava lagona faatagata ola. Ae sao. Ioe. Tusa ua toalima nei lau fanau, ia, toalima lau fanau. Toa 15 grandkids. Ua fia nei ou alo talu mai lou talavou? O le mea o lau fanau la i Ausetalia ma Niu Sila, fai si toatele. Toatele. Masalo po ua latalata i le 30 pe 40 tamaiti. 30. Grandkids. Ia, o uso foi ma ou tuafafine, e faapena foi. Oh. Ko masalo O le faamanuiaga le mea, a. Ioe. O la'u la talitonuga ia i le mea lea e tupu mai i lou aiga, ko masalo a tuufaatasi matou ua ova pe 200 pe fia selau. 200. Ia tamaiti nei ua maua mai ia matou. Sole. Ioe. Ia aua o lou atalii, na o si au fanau lea matou te nofo nei, toatasi le matou grandkids ma si ou toalua lea ua maliu nei. I le toalima mai lau fanau. A o lau fanau lea le isi teine Falasiu lea na ma nonofo. Ia, aua o lou afine laitiiti la e i Ausetalia ua toafitu. Ia o le alii lea i luga i Colorado masalo po ua toalima pe fia. Ae toafia lava nai ou alo, ou a lava alo mai i lau faaipoipoga muamua seia oo mai i si au. Tusa e 19. 19? O nei tamaiti uma, e le o iloa e nai ou aiga, nai ou tuafafine ma ou uso. Ia aua e te oo fai mai lea, e ala le toga o taua, o au ua ou mai. Auwe. Ia na pau lava le mea o lo popole foi ne i te i ua iloa mai e le isi, a. Mo mea o tafao nai aso laitiiti, a. Ia aua e se ta te le, ta te a foi lele, ta te musu ne i te i ua fasi au e se isi o aiga nei na ou nofo faiava ai, a. Ia aua o le mea moni lava e ta te vaevae se isi taimi te i ua ta faalogo atu fai mai, ia, o lea ua ou mai ia oe. Sorry. Ou fai atu, ua fai le toalua alii a lea ua faamoimoi lava ta mea alii. Ia te i lea ua ita teva alu ae lea lena teine ma Avesi. Aua sa i ai le teine Niu Sila na ma nonofo. Ua ma masani la i mea ia o siva. Ua, ia, ia, ia. A sole, o e manatua foi lau siva i aso nei e le o tuumama lau siva e. Ke iloa po o le tasi lena mea lea e faafualoa ai lou soifua, o le migoi, mo le gaioi o le tino. Ioe. Ia aua e le mafai ona ou malolo pe a ou alu i mea ia o siva. E ke siva. Faaaoga le pese i taimi uma. Ioe. E sii e saasaa foi la le saasaa faa-Samoa. Le kaf, o i ina lea ou te maumau pe ana isi aso e te sau ai e se i faamatamata le atunuu faataupaki lea e te nofo ai. E ua i ai ka se i sau se faaeteete. Oi, sao la. Ua e tae faaeteete le kikala. Tae faaeteete la, se i ou migoi la i le mea lea. Ma ua taeao. Ioe. Ia, manaia foi taeao. Foi lau ukulele. Ioe. Se la pe kaumā le taumafai e faaali lana taleni a. Ou te sau ma lau ukulele taeao. Ia, manaia. Ioe. Faamanatu atu ne i te i ua galo, ou te alu atu loa ki ma lau ukulele, tuu i lau taavale. Samoa, o le vaega lea o le a ma agai o lea ua ou vaai atu i le ma taimi, ae pei ona fai atu le tatou atunuu, ia e pei o le tele lava o le faasalevale ae taunuu, ma te talanoa i mea e aoga mo le tatou atunuu. Ioe. Ia fai ma faleaoga, pe avatu faamalie lona faiga, po o le a le ituaiga e avatu, ioe, e le ma te le talatalanoa faasamasamanoa, ma te talanoa i se mea ia mautinoa e maua ai se mea aoga i lau faafofoga mai. Ioe, pe le matagofie lau faafofoga, a o se mea sili ona taua ina ia o tatou taape i lenei afiafi, o i ai sona aoga. Ta te toe faaiu lava i le mataupu lea na ta talanoa ai Taavao, le mataupu lea a le NPF. Ai, lea na toe aumaia nei, manaia le toe aumaiga e le tatou fai tala mai Samoa, le tatou fai news mai Samoa. E le i i ai, e le i tupu muamua faapea i faigamalo ua tea, ae pei o lea ua tulai mai i le taimi lenei, ae ua fai ma mea e le manofonofo ai le aulagolago ma taumafai e fai se mea ia faaleaga ai le Malo fou. E, o le a sau, pe te manao e tasi ta pese e tova ai le ta. Ia, pule mai lava lau Ioe. afioga. Ioe. La ka le pese lea e tova ai se i fai foi sina matou malaitiiti, ia ona faaauau ai lea o le tatou auaunaga le atunuu e, ia, aua lau faafofoga mai, lau faafofoga. Sausami loa i le ulu ua faagalo mai taisi. Ua pasia lava o lagona malo alofa i lou fia ai filifili. Tafia igoa i o lagona e fai mo au so toe alofa. E moni lava lau masalosalo e le maluelue lou finagalo. Pele ea se'i e tautino mai o a'u ea pele ai. Tau o se upu e pau mai i lou fofoga ia matala lata fola. Tafia iloa i o lagona e fai mo au so toe alofa. E moni lava lau masalosalo e le maluelue lou finagalo. Pele ea se'i e tautino mai o a'u ea pele ai. Tau o se upu e pau mai i lou fofoga ia matala lata fola. Tau o se upu e pau mai i lou fofoga ia malamalama mea uma. Ia, Samoa lea ua maoo mai le vaega mulimuli lea o le matou tua mo oe. Ia ona tatou lululima foi lea ma faatofa. Sa matalanoa atu i le taua o le soifuaga ma le olaga. Pe le a le ituaiga lagona pe malie, pe faanoanoa, ioe, o le mea o lo o tuliloa, ia i ai sona faleaoga, ioe, i mea uma lava o lo o tupu nei. O le soifuaga o taavaomalii, mai ai lona laitiiti ma lona talavou lea na outou faafofoga i ai, ma ana mea na fai, ioe, leai se isi o tatou i le lalolagi lenei e amiotonu. Moi. E le tatou ui uma i ala, a o le agalelei faasoa o le Atua i lou soifua ma sou ola, ma so ma ola, e afua ai ona o tatou penei. Mea lea le atunuu e, lea ua ma oo mai i le vaega mulimuli ma le meaalofa a le NPF ua faasafua i lo tatou atunuu. Mo se taimi muamua, faigamalo ua tea. Ioe, ae pei na tau avatu lava i le manatu e lelei, ae tatau foi ona tatou vaai i lona itu le lelei. O le itu le lelei, ia ona o e o lo o taitaia le NPF i le taimi nei, o tagata o le faigamalo talu ai. Ina ne i fai mai e faaalu le tupe, ia ae i ai sona, ae leaga o lea lava o lo o i ai le faigamalo o lo o tulai mai i le taimi nei, o le faigamalo na faatuina e le Atua, taavao e le sese le tala lea. Moi, moi. O le faigamalo na faatuina e le Atua, ia e le o mafai foi la ona faaletonu le latou vaai i tulaga po o le a le ituaiga vaai na vaai ai le NPF ma lana board, pipii mai i ai le faigamalo lagolago, o se mea sili lea ona taua. O le social development o le atunuu i le manuia o tagata lautele. Pei la o lea ma te talanoa e avatu ia te oe le sense of humor ma le meaalofa a taavao, a taavaomalii e sufi ai ma lau faafofogaaga, ia ma sau foi faalogologo, ia o le mea sili lena ona taua. E le o taavaomalii, e le o Tuilaepa, e le o oe, e le o au, a o le na aumaia meaalofa ia i tatou. Pei faapena se lagona taavao la ta toe o i le vaega lea e le i faaumaina le ta polokalame. Le isi lea vaega o le meaalofa a le Atua ia te oe. O le mea lea e le gata o autala e ata ai le tagata, o auaga, o so sau minoi lava e ata ai le tagata. Tusa pe te le tautala mai e ata ai le tagata. Ae i ai la le meaalofa, tasi le meaalofa na ou mataua ia te oe. Mea lea o le siva. Le siva. Ioe. E pei a e siva mai ma e talanoa mai o oe o le faafafine, ou te le iloa foi i ai se faafafine a o i ai i le taimi nei, pe tutusa ma oe i lou faatinoina o le tulaga tau tamaitai. O lana taga, o le tautala, o le leo, o mea uma faapea. Na e aoga i se mea faapitoa mo nei mea? E avatu le saunoaga Tuilaepa a o faafofoga le atunuu ma matau mai foi le ta polokalama matagofie i lenei afiafi. O le teine na ou vaai ai i lana saasaa i le matou lava nuu, o le taupou o le matou aiga, o le teine o le Fiti. E igoa ia Makerita lona igoa valaau, ae faaigoa la e le matou aiga ia Alosina. O le isi tagata na ou vaai i ai i lana saasaa, o le teine lea o Salamasina foi lea, le tuafafine o... Aua, aua, malie, Malietoa. Ioe. O le teineitiiti la o le matou aiga le tama, o le aiga o le alii lea o Tofilau, oi o foi o lea sa pule i le RSA i aso la, Tulitufuga o Egelei. Oi Egelei, ia, ia. Teine lea o Fale. Ioe. Tagata la nei na ou mauaga mai ai le mea lea o le siva faateine. Ia. E ou tago loa lea aoao foi lea i mea ou te alu i ai. Ae fai mai tagata, oi, vai, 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 le siva a le laitiiti la. Mo mea o fafine foi e. Ta te tilotilo mai lava la e fai lata siva foi lea faateine a la ua makataga foi e fai mai, oi, muliga foi le teine. Aua ta te vaai mai i uiga o tagata. Ia, e le o se isi la na ona o au o lau vaai. Le vaai. O lau vaai foi lea na ou sau ai faataitai i le faata ma faapea lea, o lau alu la e faataitai i luma o Tusa la o le faata lava lou faiaoga. O lau, o lau, o le faata na pei la o le tala i le tifaga lea le auvaega lea o Jerry Lucy ma Bobo. Ia, o i ina e fai ma au faiaoga. Ia. E uma loa ona ou vaai i le mea lea na ou sau ai faataitai mea i le faata foi lea. Na tau ai au e lou tina fai mai ou te faavalevalea. Ioe. Fai atu lea, ae, e le tau ao atu au mea e fai mai lou tina, tuu. Ia te iloga la le mea malie, na ona ou maua ane lava o le kalegi ou fai atu i lou tina, e a? A ua e tele ta mea ia e fai o toga o mo tupe. Ioe, aua ou te alu fai le tusitupe a lou tina ona ou tago lea tuu i lou niece. Ia. O le mea moni lava la ia, e oo i le mea lea o le siva faataupati, o le nuu muamua lava na ou alu e ave le latou malaga o le nuu lea o Lotofaga. O le faafailelega tama a le toeaina lea o Tu na ave i Manono, ai o sona fafine e nofo tane i Manono. Na ou paga ai le isi faaluma na Manono e malo vale foi lea pei o mea pili. Ia, ia. Tulou lava Pili pe a e faafofoga mai. Ou te le faaleaga oe a o lau vaai i ta mea ia na fai soo lea na ou malie foi i le mea na ou pona ai oe ona e faapea e le manao ituaiga uiga na. I lau alu atu i le nuu lea o Manono, ae se le sau a le tagata sole pei e pei e manao foi lele e faafoilalo au. Ioe, tau faafefe mai au. Ii na ou paga ai au pese pepelo foi na le vaai la i ai le mumu mai o le au manogo foi lele. Fai mai po o fea ou te sau ai, ou fai atu, ou te sau i Lotofaga. Aua o lou tama soifua i Lotofaga, a o lona tina le Poutasi. A o lona suafa lea le tama o lou tama i Asoamua i Saluafata. Oi, e toe manatua lena pese. Le a le pese? Le pese pepelo lena na e faakiia ai le... Ia le manatua, o lau pese o lou fatu ua pe. Oh, oh, i, i. Ae, ua uma fatu o le lalolagi nei, na ou taua i lou mai fatu lena. Ae te ua ou sau nei. Ua pepese atu ai tagata. Io, ua pepese atu ai. E oo foi i le au vaega foi lele fai mai latou faili i le tauvaga faili Samoa foi lea e sau mai Savaii. A sole ou te alu atu ua pepese mai i lau pese foi lele ai ua e vaai mai. I, i. Ioe, sau lau teine fomai. Sau lau teine. Oi. Io ngai au mea lava na e le tusitusia foi ngali. I. A ke tago au ia pei la o le pesega. Ia le pesega, talofa ai. E le, e le aoa foi ngali o mea e tau atu i ai lo talaulau faiva alu. Alu. Ioe. Ia ke ou mafaufau atu, oi, ia o le a vaai la o le a faatusa uma lou fatu i mea uma o le lalolagi. Ia aua o fatu e a faapea o sua foi le Auai, auai, auē, auai, auai, auē, Lo'u fatu e peia pe. Auai, auai, auē, auai, auai, auē, Lo'u fatu e fai mai ua tele. Ia. E faapena. Auai, auai, aui, auai, auai, aui, I lo'u fatu e fai mai ua umi. Auai, auai, aui, auai, auai, aui, Lo'u fatu e ua ai e pi. Ia. Ia, ai la e pi lo ua oki. Sa. Ioe. Auai, auai, auoka, auai, auai, auoka, I lo'u fatu e pei se avoka. Auai, auai, auoka, auai, auai, auoka, I lo'u fatu e ua mafolafola. Ioe. E faapena le faiga o mea foi nei, e le o ni mea foi nei, ae vave lava ona oo i ai lou mafaufau i se faatusaga o le a faatusa i ai lou fatu. Ioe. Ia afai e auai, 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 ia e faaiu i le sefe. Faaiu i le sefe. Ioe, e mea faapena. Lou fatu e. Ae le ni mea na e nofo ma tusitusi. E le O mea e oso ma le mafaufau. E oso ma lou mafaufau. Mea foi la lena e fai mai isi mea po o le a le ma mea e fai. Pau lava le mea ia e oso mai le mea lea ma tau le mea lea e faaiu i ai lau mea. A ia au tala. Ia, na ou oso foi lea i le faaiuga o au tala na e fai. A. Pei la o le pese lea o le o oe i sumu. Ia na ou tago lava sui atoa upu o le pese lena o oe i sumu. A. Ia te te Niu Sila i le alu atu o le mea ua matua tele le suiga o le alu atu o le pese. Ioe. Ia aua o le pese ia e usi sao lava. Ae na ou usua loa le pese ua faapea, O oe i sumu ua tele lou leaga, uma tauga tautau i le umu, umu kuka, umu kuka. Ioe, pei lava ou te toe E faaopoopo i ai nai au mea. Faaopoopo i ai nai au mea na foi lele. Ia ou te alofa mai, ou te vaai ua sui uma le tala. Ia aua foi o mea la e ta te manao e faamanaia ai foi lele. Ia. Aua pei foi la o le tagata foi lele la e fai lau polokalame ou tilotilo mai i lalo. Ia. E pu uma ai o kalaluma o ona fofoga. Ia ona ou fai lea, ia ua vaai la i lenei tina matua, tina na vaai atu ua leai ni ona nifo ae, ioe. E pei foi la o le tamaitiiti foi lele la ua aka lava ae leai se avatu foi le e a foi e leai se napekini a. Ia ona ou faasaga mai foi lea fai sina tamaitiiti. O lou faiga o le leo o le pu le isi mea manaia. Ia o mea faatoa ou faia talu ai nei lava i matou mea foi a le matou aloka. Ia na te i lava foi ua vaai mai ua ili atu ai lau pu. Ioe. Ua ou tago faaputoso foi lea le mea. E fika i lou fofoga foi lea i le faiga o le sound o le pu ma le a. Ia e le o ni mea na ta alu e aoga mai ai le leo o lea mea ma lea mea. Pei foi la o le fetagi o mea ia o meaola ma mea ia o a foi o... Ia aua o mea lava ta te faalogologo foi lea i se tagi mai o se mea ia ona ta alu lea faataitai. A, ia na te i lava ua toe i ai tagata. Ia aua ua le tusia i lalo ni au polokalama. O le upu moni lava. Na ona ou tau atu lava e sue mai o le mea e fai, fai. Pei la o le tala lea i le peepee. Ia. O mea e oso ma le mafaufau. E fai le mafaufau. E natural lava le aumaiga e le Atua o le mea ia te ita. Meaalofa, a. Ioe. Ta i vaega mulimuli o le ta polokalame, le ta auaunaga. Ia, faaauau lea. O le mea moni lava lea ou te tau talanoa atu e avatu lau saunoaga Tuilaepa. O tagata foi ia na aooga i le matou nuu maualuluga lava latou aoga. Ia, ia. E gata lava i le mea na aooga ai, sau loa faigaluega i Apia. E le i oo i atunuu ia ou te alu i ai. A o lau taleni, ou te faafetai i le Atua i le mea na feaveai ai au. Aua o aso la a ou laitiiti ou fai maumaga e lele ae loa le vaalele e alu i Tutuila ou fai atu, po o ai la tagata o atu i le la vaa. Moomoo i ai. Ioe, ta te moomoo i ai. Ia vaai la i le tali a le alii i lau talosaga, a. Ia. Fia sefulu ata felelei solo i le vaalele. Ia au la a ou alu i luga o le vaalele, e muamua ou tatalo. Ia. I le Atua faamolemole e fesoasoani i le na te tautaia le matou malaga, fesoasoani mai foi, ia aua ta te tilotilo i nai tamaiti pepe foi ia. Na avatu ai o ta manaoga i le Atua faamolemole e fesoasoani mai i nai fanau ma nai tagata matutua nei matou te malaga. E le mafai ona galo ia te au le Atua i so o se taimi. Ia. E oo i au lau fealuai i le taavale, e tatau lava ona ou tatalo i le Atua ma ou alu i le taavale. Ioe. O le mea faatoa e maua le mafutaga ma le Atua nei ina ua e matua, pe na e maua lava le mafutaga lea ma le Atua mai lou talavou, a o ia te oe le taleni lea? Na ala ona ou mauaga le agaga lea i le Atua, o le tamaitiiti o le matou aiga, o lou cousin. Sa nofo i le teine fana i Savaii, ae sa faigaluega la i le fale suamalie o le autae foi lea sa tu i ina i le alu lea i Mulinuu i Sogi. Ona nofo loa lea o le alii ma si teine, e igoa ia Malo si teine. Ua mai nei la le teine, manao loa le teine e o i Savaii e asi lona aiga, aua ua maliliu uma ona matua. O le tala sao lava lau tala lea e fai atu. Oo loa lea o le alii omai loa, aiga o le Aso Toonai omai le Aso Sa leaga e galulue i le Aso Gafua. O le alii o atu i le matou aiga, o le atalii o le tuagaga o lou tina. O le mea na tupu, o lea ou te fai, a o le taimi lena o lea ou te kamuta i le falesa Metotisi i lalo atu o Piula. O lau ma avatuga la i le afiafi ua ou alu i lalo, vaeatu foi le faafofoga a le atunuu o lea ou te savali atu ma lau taga fao foi lea ma le samala. Ou te tilotilo atu, o amo mai le tagata. Faapea la au ai se manu, se mea tuaolo foi lele. Ua sai sai e le aualii ia o le matou pitonuu ia le tama i le apa atofale. Ia, ia, ia. I mea o maea Sapani foi lele. Ae sai sai ai ae amo mai e ave i le falemai i Apia. Oi, sole. A lea la ou te tutu atu i ina i luga o le aualatele, o lea ua uma ona lau savali atu. A ou fai atu, o le a le la mea? Ae fai mai, o le tama ua oso lona mai. Na ua e le tama ia maso o le fesoasoani e igoa ia Patolo. Ia, ia. Ioe, e oo i lona tama. Fai mai le faamatalaga a le alii ina ua uma ona ou, aua o le mea malie o le mea, na ou sau ai lea i le aumaiga i Apia a ua toe foi le aualii ia na omai e amo mai le mai. Sole a e silasila atu i le epa i maka o le tama, pei ua e vaai i ni maka o se lioga. Toeitiiti lava mai fafo a o le tetele. Ia, ia, sole. Ou fai atu lea i le alii, sole, sole a e vaai i le oso mai o le tagata, sole, ou faapea loa, o i ina la na ou maua ai le agaga lea o le Atua, le agaga fesoasoani. Aua e le o se isi. Matou omai loa lea, na o au ma lona tina ma le avetaavale lea na matou omai e aumai. Na matou omai lava o tamoe i o i le falemai o fai atu, faamolemole e aumai se tou tui se i tui ai le tama lea leaga o lea ua oso lona mai foi lele. Ma o le manatu e le o se mai aitu foi lele. O le tala a le alii ina ua uma ona foi lele ina ua uma lona mai, o matua o lona toalua lea. Aiga avatu foi lava le faafofogaaga a le atunuu i mea lava foi ia mo mea o taaloga mo mea o tiga na fai atu si fafine o le fanua o ona matua lea e fai i ai ana mea valea ia a, suavai foi o le pia, ae fai lava. Ia o le mea la lea na maua, e omai loa i le matou nuu i le Aso Gafua manava o atu i o, e alu atu le sasaa le, vaeatu foi lava le faafofoga a le atunuu e sasaa le atopau faaiuta i le sami, ae fai mai e alu atu o la e faapepepepe mai aga e lua. Aga foi ia lea e maua i le nuu lea o Puapua. E vali mumu mai le laugutu. Ae valaau, e fai ni aga e valaau mai e alu atu e tietie. Fai mai ua valaau mai e alu atu e tietie e o e faatafao ia i le sami. A o lona ua manao e o atu se i alu atu e tietie ae titina ai i ina. Ou te alu atu, o le tala la a le aualii ia na aumai le tagata, ua ai e le tama ia mea nei o fatafata o teneti o le matou aiga. O fanau a le sao o le matou aiga. Teneti laiti, pe masalo pe faatoa 12 tausaga pe 14. E oso mai la lona tamaaiga ua oso le mai, ae faasaga atu le alii, tagali le toeaina. Ia, ia. Sau ma le fesoasoani, faapena. Ioe. E oo i mea o faatagata foi a le pope foi lele. E ua talagali e le tama. Le malosi o le o atu a mea a itu agaga ia e aumai. Sure. Tele o aga mea malie Tuilaepa, na ona uma lava ona tui ave loa i le popo o le auvale foi lele. Ai pe afa itula, ou faalogo atu ua kalepe mai e le tama ia, ua tuli, la e i ai le vale i totonu. Ua tagali solo e lau tama le vale lea ua manao e ai ma si vale lena. E te iloa le mea malie e le i umi pe ta le fa a ua faalogo atu ua le pisa. A po o ta le 6 ou toe faalogo foi, ua toe tuli foi e le alii le vale. Ou fai atu loa i le fafine, e aumai se tui pe, ae fai mai ua leai se tui, na o le pau lava lena o tui lea na tui ai le tama i le aso lea. Tago atu loa i lau ato fao lea, lau ato taga lea e aumai le samala. Sole e le i umi lava ona ou vaai i le samala e pau mai le faitotoa ua mea foi lea, ua sau i fafo le tama. Ae sau o la e te tu atu ma le samala. Ou fai atu, o le a le mea ua tupu? Ua matua leai ma se mai. Ae fai mai le tama ua fia alu i tua e asi malo la e i. Ke loga le mea malie Tuilaepa, na ma tuli. Ua alu atu nei le pasi o le 6, le taeao o le Aso Sa. Na ona tu lava i le pasi ua sese la, ua ou saga faapito le alii i le nofoa lea e pito i luma. E manatua foi e i ai le paipa foi lea i luma. E oo mai le pasi ina ua tu i ina o le a sau sao i tai i Apia, ae oso atu lava lau tama ia ova i luga o le pa o le falemai. Ou tilotilo atu O le uiga o le mea o le tiapolo a. Tiapolo. Na ma tuli mai i ina. Tuli mai lea i lalo i le auala pava foi lea i le laka. Alu ai loa le tama i luga i ina i le luga o agutu o le vai. A lea la gutu na ma tuli atu lava. Ke loga le mea na ou ai pe penei le tele o le aoa. Uiga pe se tagata ulufia pe a. A fai ua aumai le ulugalii e aumai atu e ave fasiote. Ia, ia. O lau tatalo na fai i le taimi lena o la te loto pape. E maua foi le tatalo foi a le pape ia Sumarie Iosefa faamolemole fesoasoani. O i ina na ou pipii ai i le Atua. Oi, e le se mea laka mai la le mea. Ioe. Leva. Ke vaai ou te alu atu, ou te kofo i totonu o le gutu o le aga, moemoe pogai povi, puaa, o ula, o paa, lea e lio ai le aoa lea. O sole ua faalogo atu i lou ua faapenei. A ua tofu le alii alu nofo mai i le pito i o i le aga, pei se fale foi lele. E le Ae valaau mai ia te au faamolemole ou te alu atu e sei le mea la lea ua lavea, o le mea o le mea o le fasilaau ua sulu i le vao o le vae ma le. A la la te ua maa e to, e lua. Fai atu sorry mai fafo. Sole au tilotilo atu i maka o le sole pei ua vaimaka o le lioga foi lele. Tetele a. Ila mai. Koe tetele. Ia. Fai atu, o ke le tago e a foi le sei le mea na o le pau le mea o le maa i lou. Ua mo fai lava lau tatalo foi lea. Ma te oo mai i tai i le magafa foi lea i Vaipuna. I Vaiala. Le a tale le fa. E matou mai le taeao. A ko amata taunuu i tai i le fa i magafa lena. Ke te i le matou aiga e vaai mai o le ma te o atu ua matua lelei lava le mai o lau tama. So i ina la na e latalata i le Alii. O i ina tonu lava na ou lalata ai i le Atua. Ma ou manatua ai loa le alofa o le Alii i lau galuega, le alofa lea na fai i le laitiiti. E le leva ona oti ou te lauga i le 2018 ua fai mai ua toe foi atu, ua na ave i Niu Sila e ona uso ma ona tuafafine. A ua latou ua maliu. Talofa e. Faafetai. O lau tala lena e uiga i le mea o le pipii o le tagata i le Atua. So ina na mafua ai ona ua e vaai tino i le mea o le tagata ulufia e agaga leaga. E agaga leaga. Leaga le mea o le tiapolo e malosi. Ia, Samoa e i ai le talitonuga leaga o lea ua ou vaavaai atu i le tatou taimi, o lea ua tulata ua toe 20 ma minute ia e totoe. Taavao e te tapena e te faia se ta tala faalaeiau i le faigamalo o lo o i le taimi nei, pe a uma lau tala lea o le a fai ai le ta... Lelei. Na ma amata ma taavao, taavaomalii pei e foliga e, ioe, e avatu mataupu ma te talanoa ai Samoa i lau faafofogaaga. Na pipii mai lea o taavaomalii i lana meaalofa a le Atua na tuuina i ai, ina ia mafai ona avatu o se feau e faigofie ona ofi i lau faafofogaaga. E ui o lea e luga lalo Samoa ma le ma lana faigamalo ona o tulaga o lo o tulai mai i le taimi nei, ae le o lilo i lalo Samoa taimi uma ou te tautuaina ai lo outou paia ma lo outou mamalu. Tou te vaai mai lava i ou foliga e, ioe, e faapena, e avaavau atu, e momoli atu i le tulaga faapena. Peitai, ua i ai foi se suiga i le tatou auaunaga, se i tau vasai, vasai te isi, se i tau sue se isi faiga e momoli atu ai le feau i lo tatou atunuu, ioe, ma lana faafofogaaga. Tele le taua o le mea e manatu i ai le tatou auaunaga, ona e le o malolo le fili pei o le upu lena o lea e auga i ai le ma talanoaga i lenei aso. E le malolo le fili. Po o le a le mea foliga ua matagofie le vaai, a ua malamalama le tatou tautua ma le auaunaga, o le soifuaga ma le ola lenei tatou te feoti lava ma le lalolagi lenei. E leai se taimi faapea ua atoa ai tagatanuu o Samoa i lea vaega. E i ai lava tagata e lagolagoina i, e i ai tagata e lagolagoina i. O le mausali la ma le maua e Samoa o se mea lelei mo Samoa, faitio pea le tagata faitio. Loto leaga pea le tagata loto leaga. E motivate ai le tagata ua faapaleina e fai ma sui o le Malo. E fai ma sui, e le alolofa loa i latou o lo o taitaia le Malo, pau loa i i i le vaega lea e faitio. Moi le saunoaga. E pau, e le alolofa loa le Malo o tulai mai i le atunuu. E oo foi i lenei atunuu tele, Amerika. Ae faapenei aao agalelei o le Atua e fao mai i lau faafofogaaga Samoa. Tele ia o se faleaoga mo au i le ma talanoa ma lana auauna. Ioe, lauiloa i lo tatou atunuu i ona uiga, ioe, i lana tautala, o lana meaalofa, ae pei o lea ua ou taumafai e aumai e tuufaatasi ma se... O lea le lagona Samoa o le auaunaga e fasa le vale ae taunuu. E leai se taimi e te soifua i le olaga lenei e te silafia e atoatoa Samoa i le Hero PP. Tatou te feoti foi, te oti atu au ia, e leai se taimi e atoa ai Samoa i le FAST. O lona uiga, o le natura la o le Atua lea tatou te talitonu i ai, tatou faalagolago ia te ia na te aumaia le filemu i mea o faitioga ma mea o le olaga lea e te soifua ma ou ola ai. Ioe. E pesi faamai. O le a le uiga o le faamai lea e aumai ia tatou i le taimi lenei? O le faamai, o le challenge, o lea e challenge ai le tagata soifua. O le lui, a lea na ma talanoa nei, o le ma talanoa ma le uso ia Taavaomalii. A tatou o e saili po o ai na mafua ai le faamai, a tatou o e sue pe fesiligia Saina, o Saina na maua ai, o ai na faia, pe se faamai na fai e le tagata, pe se faamai na aumai le Atua, pe se faamai na fai. E tanu ifo lava tatou i le lua. E maumau ai le taimi. Ioe, tatou te o, pau lava le mea lea, i o tatou malamalama i le natura o le foafoaga a le Atua, e le mafai ona i ai se taimi e atoatoa ai le tagata. E i ai lava latou e lagolagoina, e i ai latou e taufaaleaga, e i ai latou e lotoleaga, e i ai latou e taumafai e tupu, e faatupu le vevesi. Ae i ai foi latou e faatupuina le filemu. E i ai foi latou e taumafai e a? Ia fai se mea lelei mo le lautelega o tagata atoa. Ona e filifili loa laia lea, po o fea o tagata ia e lua e te pipii i ai. Po o fea o tagata ia e lua ituaiga tagata ia e agai i ai lau lagolago. Afai a o i le au lotovale, le au faitio, o le au faaleaga, o le au taumafai e faatupu le vevesi, e tatau ona e alu e lago. O le mea tau oe la le mea lena. O lau filifiliga lena. Ae afai foi o lau filifiliga, e tatau ona e lagolago i le o lo o taumafai ia maua se toafilemu ma se leleiga o le lalo, o le atunuu atoa, o le mea tau oe. E le mafai e Taavaomalii ona fai atu ia oe, sui le mea e te alu i ai. E le mafai sau fai atu ia te oe, sui le vaega e te lagolago i ai. A o le taimi ua tatau ona e filifili ma le poto. O le taimi ua tatau ona e filifili ma le poto, ia, o lea ua maua mai le faaiuga. Avatu le avanoa, ioe, i le tautua i le fetalaiga ia Tavamalii, Petelo, lauiloa ai, ia e avatua se upu faalaeiau, le gata lea ua ou talanoa faalautele le ma talanoaga ma le ma mataupu o lenei aso, ae la avatu i le fetalaiga ia Tavamalii, na te avatua se tala e faanofo lelei ai ia le tatou faigamalo, lau Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta, alii ma tamaitai, ia ma le mamalu o le tatou faigamalo. Tuu atu i lau fetalaiga Tavamalii. Faafetai Tuilaepa, faafetai Liosua mo le avanoa. E momoli atu lau faafetai tele Samoa aemaise le mamalu o le Kapeneta ma le au Afioga Sao Faapito, ia faapea foi le tou Maota paia o lo o outou galulue ma tautua ai si o tatou Malo Tutoatasi. Malie. E le lava au upu ma sou mafaufau ma sou poto e faaopoopo atu ai i le saunoaga ia Ua ia. Tuilaepa, ona o lenei avanoa taua ua ma talatalanoa atu ai so o lava se mea na oo i ai le ma talanoaga, faamai, o mea o lo o lufilufi e le tou faigamalo aua se lelei o le tatou atunuu. Faamalo galue, faafetai. O lo o matou tatalo pea i o matou tulivae ma faamanuia atu. E ui ina tatou valavala i maila e tele ma tou faafofoga mai foi i mea sa tutupu i le faigamalo ua tuai. Leai o matou ia o lea e galulue atu mo le atunuu. Ae pei na ou taua i se taimi o muamua, o le a se tou tofa, o le a se faautaga, e leai o le ala lea na matou omai ai matou te nofonofo atu i nei atunuu. Tau mai, tau mai tatou galulue faatasi, e le na o outou le Malo. Malie. O outou na ua tu i le tootoo ma tu i le fue, ae matou tautua atu i fafo nei. E pei ona malie i le saunoaga a le foi sa muamua i le faigamalo ua mavae. Leai e avatu lava i vaimalu i puega lau saunoaga, e le o matou ni tagata tuulafoai. Leai na matou tatalo i le Atua matou te omai i inei, o le a se mea e maua, e tautua atu ai i aiga ma ekalesia, ia aemaise ia nuu ma alaalafaga, ia aemaise si o tatou Malo. O le mea lea lau Afioga i le Sao Faapito Fiame, ia ma lau Afioga Laauli le alo o le Malietoa, ia faapea foi lau Afioga i le Sui Palemia ma le fetalaiga ia Olo ma Faumuina, ia faapea foi le Fofoga Fetalai. Malo le tau, malo le tauivi. Malie lava. Ioe, o le Atua o la e soifua, o le e ona le pule ma le mana. Ia. Ma faamanuiaga ia faapena ona avatu e le Atua i outou fofoga, ia utu mai e le Atua le tofa ma le faautaga aua le paia o le tatou atunuu. Malo galue, ua matou vaai atu lava i inei i le mea o lo o matou nofonofo atu ai ma tautua atu si o tatou atunuu, o lo o outou savalia ala o le mativa, le lagolago ma le tou fesoasoani i si o tatou atunuu i le faamai. Ia aemaise mea ua tutupu mai, faafetai i le tofa ua maua se fesoasoani mo e o lo o manaomia le fesoasoani. Pei ona outou lagolagoina ai le NPF, ia o le mea sili lea ona taua, leaga o le fetalaiga a le Alii e alofa atu i le lua tuaoi pei o oe lava ia te oe. O le mea lea e le lava au upu, e le lava foi ou manatu ma sou poto ma sou malamalama e momoli atu ai lau faafetai i le tofa ma le faautaga. Ia onosai, o a upu tiga ma muimui ma mea uma o lo o outou faafofoga i ai i e o lo o latou faia leia uiga faapea, ia o le Atua e faamagalo. Malie. Faamagalo. Aua e le faapea o le a ola mama ia ae tatou ola palapala, tulou lou gutu ma le afi. Leai, o tatou e pei lava ona saunoa Tuilaepa, o tatou uma lava e leai se isi e amiotonu. Ae faafetai i le tou galuega ma le tou afutesega aua le tautuaina o le tatou Malo. Ia ona alu alu lea ma sau faamatalaga, ia alofa le Atua, faaopoopo nisi aso se tele aua le tou taulimaina o le tatou atunuu, a ia lava le tofa ma le faautaga ma le alofa o le Atua e fesoasoani atu aua le faafoeina o si o tatou Malo. Onosai, o a upu tiga ma mafatiaga, o lea foi matou te tiga atu matou, ioe, tuu le tagata taumuimui e muimui, Muimui. Tuu foi le tagata loto leaga e faataunuu lana ia fuafuaga na ua taumafai le tiapolo e faataunuu. Ioe, ae o le upu moni lava, e leai o lo o matou tulivae aua le faigamalo. O le Atua la e faafofoga. Ia, faamanuia tele le Atua leaga ua uma le ma taimi, a o alofaaga, ia o lena e i ina i le faigamalo ma si o tatou atunuu, ia aemaise ia aiga ma uo ma e masani. Alofa tele atu, manuia tele le faasausauga, alofa tele atu mo si o tatou atunuu, ia aemaise le faamai. Ia faapea foi le afioga ia Tuilaepa ma lenei faasalalauga o le siufofoga o le taeao, taeao fou i inei le motu tele lenei o Long Beach. O le mea e i ai le ogoge paepae umi lava e sau i le isi pito e tau i le isi pito e oo lava i Oceania, e paepae ia o le ogoge lea. Ia ma le faaaloalo, alofa tele atu, manuia le faasausauga. Ia soifua ma ia manuia. Feiloai foi taeao. Ia, manatu lena Samoa, o le ma tala mulimuli foi lena, manuia tele. Aua ne i galo ia te oe, toe i inei foi taavao Malii i le aso a taeao, ia ma nisi o auauna ia e faaauauina le tautua a le ausiufofoga o le taeao fou. Toe ki mai lau laau i le taimi lava lenei i le 2 i le taeao, i le taimi a taeao, ia tatou toe feiloai i le aso a taeao. Aua ne i galo ia te oe Samoa, o le vaiaso paia. Ioe. O le vaiaso na tapena ai e le Atua le taulaga, na faitaulaga ai le Atua ia te oe ma maua i le taulaga e tasi ae afe. O le fesili, pe aisea na tuua ai lona mamalu ae oo mai i le lalolagi nei? Tuua oe Samoa i le pese lea? O le fesili, pe aisea na tuua ai e le Atua lona mamalu? Manuia tele le tapena atu i le aso maliu ma lona toe tu i le faaiuga o lenei vaiaso. Mo le taimi nei, Taavao Malii, Tuilaepa, soifua ma ia manuia. Aisea na tuua ai e Iesu. Getting an LLC for your business doesn't have to look like this.